Ih hnoi naaiv saeng-5 8 hlaax, 2026. Yie gorngv deix siang-gouv an jienv naaiv. Mbuo mienh muoz lomh nzoih maanc muangx. Liuz setv mueiz naaiv mbuo zipv jienv muangx wuov dauh bungx jiem fin-baeqv yiem naaiv Taiv Guoqv deic-bung, gorngv deix njang hnoi bungx ciou nyei huaaih-nyieqc nyei gouv. Mbuo lomh nzoih muangx oc. Mv diuh naaiv fin-jaa bun wuom-korqv nyei gouv. Loz-hnoi naaic, maaih i muoz sieqv, ninh mbuo nyei diex maac yaac daic nziouv nyei aqv. Zengc nzengc njiec ninh mbuo ganh i muoz sieqv ganh yiem, juangc norm biauv yiem. Ninh dorc wuov dauh wuov se yaac hnyouv hlo, hnyouv doqc, hnyouv cunv, hnyouv yaac hepc. Maaih ninh nyei nziex m'dauh naaic ziangh daaih yaac ziangh duqv ba'laqc suotc haic, ziangh duqv zingx haic nyei. Ninh dorc hnangv haaix nor zoux ninh zungv yaac m'daaih longc ciouv, ninh zungv m'daaih zuqc ngaih jienv yiem hnangv. I muoz sieqv yiem gau naaic, ninh mbuo yaac hlo nzengc aqv. I muoz zungv duqv ziepc lengh hnyangx aqv. Ninh dorc wuov dauh wuov gengh se lueic gau loh. Ndorm muonz naaic se gengh gong yietc lueic mv zoux. Ziangh hnoi nor deix kungx hnamv jienv oix bueix m'njormh. Bueix m'njormh jiez sin se yaac hiuv duqv zuov ninh nyei nziex zouv zuoqc ziangx bun nyanc hnangv. M'huov mienh naaic ninh mbuo nyei domh mienh yaac m'daaih ziangx nyomc ndie daaih dorh mingh maaic, zorc duqv deix baav zinh nyaanh daaih longc hnangv. Ninh mbuo nyei diex maac daic nzengc mingh wuov nzunc naaiv se zengc yietc mv deix i muoz sieqv ganh. Deix i muoz sieqv naaiv ninh mbuo yaac mv haih zoux haaix nyungc gong lorqc. Ninh mbuo m'daaih nor deix nzipv jienv ninh nyei diex maac mbuo nyei gong zoux hnangv. Lungh hnoi naaic ninh mbuo m'dauh sieqv faix naaic ninh nyei nziex naaic, ziangh hnoi ziangh hnoi mingh nyomc ndie, pui jienv ndie, nyomc duqv ndie jieqv daaih yaac dorh ndie mingh maaic. Naaic ndaangc wuov ninh mbuo oix zuqc mingh maaiz ndie-baeqc, dorh nzuonx biauv daaih ninh mbuo cingx daaih zorqv naaiv njaamh jauv naaic jiem yangh, jiem gorngv hoi la'haaix ziex nyungc naaic ninh mbuo puix daaih zouv daaih, an jienv ndau wuom-tongv naaic nyomc, nyomc jieqv nzengc mingh pui pui nqaai nzengc daaih, mbuo lunh lui-houx zuqv cingx daaih benx. Pui nqaai daaih yaac aengx oix zuqc dorh mingh maaic aqv. Ninh dorc wuov dauh daaih hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi bueix. Ninh nziex wuov dauh se yaac hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi naaiv deix zoux gong. Mv zoux nor yaac mv duqv aqv. Mv zoux nor se yaac zuqc ninh nyei dorc hiemx doqc hiemx cunv. Ninh dorc naaic se ninh gorngv ninh zoux dorc, ninh gauh hlo, ninh gorngv haaix nyungc se ninh nyei nziex oix zuqc muangx nor. Ninh gorngv haaix nyungc ninh nyei nziex mv muangx nor nyungc, ninh dorh ninh nyei nziex mingh wuov haav hei wuov maaic bun mienh, hnangv dorh mingh maaic lui-houx huv nor hnangv. Maaic duqv kuaaiv baav zinh nyaanh daaih, ninh daaih duqv daaih longc aqv. Maaih ninh nziex nor se mienh maaiz mingh zoux haaix nyungc daaih youh binc mienh aqv. O, haeqv ninh nziex se gamh nziex haic. Lungh ndorm jiez sin ndongc haaix nyei nziouv daaih wuov ndau maaiz ndie nyomc ndie, dorh ndie mingh maaic la'haaix zoux daaih zoux ziangh hnoi hmuangx mingh. Mv baac naaic se ndorm-ndorm ninh zungv oix zuqc jiez sin nziouv nyei daaih zoux gong a'hitv deix naaic. Ninh nyei dorc se haaix norm ziangh hoc jiez sin nor, nyungc ninh oix zuqc mingh zouv wuom daaih, jorm nyei daaih bun ninh nyei dorc naaic nzaaux hien. Oix zuqc mingh zouv lai-hnaangx zuoqc daaih an jienv bun ninh nyei dorc nyanc. O, daaih ndongc naaic nyei kouv, gong yietc ninh ganh zoux, aengx zuqc zouv lai-hnaangx daaih uix ninh nyei dorc daaih naaiv deix zoux hnangv. Zuov ninh mingh nyopc duqv ndie, pui duqv ndie nqaai daaih dorh mingh maaic duqv zinh nyaanh taux biauv naaic, duqv camv duqv zoqc daaih ninh nyei dorc siou nzengc aqv. Ninh daaih mv huon duqv yietc kuaaiv daaih siou wuov ndau aqv. Zoux gau hnangv naaic se ninh dorc m'daaih siou nzengc zinh nyaanh se yaac maaih zinh nyaanh camv haic ni. Ninh dorc mingh maaiz duqv lui-houx siangv nyei daaih lunh, daaih zuqv jienv ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei siang. Maaih ninh nziex wuov dauh se yaac daaih gunv zoux gunv zuqv lui-houx huv hnangv, weic mv maaih yietc kuaaiv zinh, mv maaih yietc sien zinh siou wuov ndau nyei. Camv zoqc ninh nyei dorc siou nzengc nyei. Zoux gau ninh nziex naaic se zuqv lui-houx huv, zuqv lui-houx loz. Haaix zanc mv baac ninh nyei lui-houx naaic zuqc mbiev jienv ba'nyaeqc nyei. O, zoux gau daaih ninh dorc zuqv zuqv jiex liuz, guangc wuov ndau nqemh mv longc wuov nzutc siangx wuov zorqv daaih yaac ninh nyei nziex zuqv aqv. Haaix ndau naaic tong kuotv, haaix ndau nyei ndie huv la'haaix naaic daaih yaac ninh nziex ganh mingh lunh lunh mbiev mbiev jienv, mbiev jienv ba'nyaeqc la'haaix yaac ninh nyei nziex zuqv. Mv maaih zinh mv maaih nyaanh mingh maaiz lui-houx siang bun ninh nziex zuqv daaih nor deix. Hnoi-hnoi maaih muonz nor deix nqong nqong hiemx ninh nziex. Ninh nziex m'dauh naaic se longx ciouv ninh yaac mv gorngv lorqc. Ninh dorc gorngv haaix nyungc ninh yaac m'daaih muangx haaix nyungc. M'daaih ndoqv jienv m'nqorngv zoux gong hnangv zunc ninh nyei dorc zunc mingh zoux hnangv zunc ngongh zunc maaz nor mingh ndau zoux gong hnangv. Hiaang-bung mienh muoz mangc buatc, ei, laaix mbuo zungv korv-lienh dauh nziex haic nyei. Mv baac laaix mbuo zungv gorngv wuov dauh dorc lorqc, heuc wuov dauh dorc wuov, mv dungx naaiv zeiz zoux doqc zoux cunv ninh nyei nziex. Naaic mbuo i nziex naaic, i nziec dorc naaic se mbuo dongh wuov deix muoz-doic, dongh wuov juangc die juangc maac, dongh wuov deix nziaamv-fei hnangv. Haaix nyungc meih mv dungx zoux kuei ninh aeqv. Yie mbuo naaic ga'hlen mienh mv baac yie mbuo buatc ninh siouc kuei daaih yie mbuo zungv korv-lienh haic nyei nor. Ninh dorc dauh wuov nqong nqong nyei dau, mbuo mv dungx gorngv oc. Mbuo gorngv camv a'hitv deix ninh nyei daamv hlo ninh mv muangx yie. Yie zoux dorc nor yie gorngv haaix nyungc ninh daaih zuqc muangx haaix nyungc hnangv. Yie heuc faaux ninh zuqc faaux, yie heuc njiec ninh zuqc njiec aqv. O, zoux nziex se oix zuqc muangx yie. Zoux nziex se mv dungx gorngv nzaeng dorc nyei waac hnangv nor gorngv. Mbuo cin-maanc mv dungx huon gorngv nduov ninh. Gorngv nduov hitv deix ninh mv muangx yie, ninh daaux daaih nzaeng yie nor, yie gorngv mv duqv ninh muangx nor. M'daaih hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi deix nor deix jiex hnangv. Zoux gau maaih hnoi ninh nyei nziex naaic jiez sin nziouv nyei daaih yiem ndau naaic nyopc ndie, zorqv njaam daaih an jienv naaic tongv nyopc ndie. M'hnoi naaic se ndie yaac camv nyei, ninh daaih nyopc nyopc mv hingh, nyopc nyopc mv hingh nyei, yaac oix dorh mingh pui. Lungh ndorm nziouv naaic se nyutc cuotv daaih jorm nyei. O, ziex nyopc ziex nyopc ndie ziex dorh mingh pui, zoux zoux mv hingh, zoux zoux mv hingh. Zoux gau ninh la'kuqv mv zouv wuom bun ninh nyei dorc nzaaux hien, la'kuqv mv zouv hnaangx bun ninh nyei dorc nyanc. Ninh nyei dorc m'njormh nyie daaih se lungh aanx nzengc mba'hnoi faaux huaav ndaamv-lungh aqv. Ninh dorc jiez sin daaih buatc ninh nziex mv ndaamv wuom daaih bun ninh nzaaux hien, daaih nqong nqong nyei hiemx ninh nziex. Haeqv ninh nziex se gamh nziex sin zinh nzengc aqv. Diuh tiux mv hingh nyei mingh zorqv wuom bun ninh dorc nzaaux hien nor. Orv, mingh mangc wuov ndau wuom-tongv yaac mv maaih wuom nyei lorqc. Mv duqv ninh cingx daaih dorh jienv wuom-ndongh mingh wuov huaav wuom-kuotv naaic mingh hengx wuom, nyiex wuom dorh nzuonx daaih zouv wuom-jorm bun ninh nyei dorc nzaaux hien nor. O, naaic ndau ninh mbuo nyei biauv-hlen naaic se maaih norm wuom-kuotv naaic hlo nyei, yaac ndo nyei lorqc. Ninh mbuo naaic ziangh laangz mienh mv baac haaix huov zuov yaac daaih mingh nor wuom-kuotv naaic mingh zaangh wuom dorh nzuonx daaih nyanc, zaangh wuom dorh nzuonx daaih longc hnangv. Zinh ndaangc hnoi naaic se zuov yaac mv maaih haaix nyungc morng benx, camv-buonc longc haaix ndongh dorh mingh naaic zaangh. Zaangh wuom daaih dorh jienv nzuonx, ndaam jienv nzuonx la'haaix zoux. Ninh nziex se mangc nzengc mv maaih wuom se tiux mingh huaav wuom-kuotv zaangh wuom, dorh jienv wuom-ndongh mingh, dorh duqv norm korqv nor mingh ndaam wuom. Mingh taux naaic wuom-kuotv naaic se ninh ndoqv njiec mingh longc naaic korqv ndaam wuom aqv. huaang nyei daaih nor deix ndaamv wuom, dox ninh nyei haaix ndongh. O, zinh doz zinh doz se doz duqv ndaamv duqv ndaamv haaix ndongh aqv. Huaang daaih gauh zoux ninh nyei korqv ndortv njiec ga'ndiev wuom kuotv mingh. Nor korqv naaic se yaac heng nyei haaix lorqc mv baac aeqv, ndortv njiec naaic ga'ndiev mingh wuom ziemx zuqc. Ndorn daaih se yaac daaih gunv zemh gunv zemh jienv njiec ga'ndiev wuom kuotv, ga'ndiev wuom ndoqv mingh. Ninh nziex yaac mv maaih haaix nyungc ndaamv wuom aqv. Maaih ndaamv-ndongh naaic se cingx daaih dorh jienv nzuonx, nzuonx daaih gorngv mbuox ninh nyei dorc. Ninh nyei dorc haiz ninh nziex gorngv se gauh zoux naaic wuom korqv ndortv nyei nor, ninh se gengh qiex jiez oc, nyau jienv ninh nziex hiemx. Mv dingh mv hitv nyei hiemx, hiemx faaux hiemx njiec mv guangc buoz-zaux. Haaix nyungc doqc cunv naaic ninh daaih hiemx nzengc aqv. Hiemx gan ninh nziex se yaac haiz ngaih mv duqv heuc mun haic. Cingx daaih gan jienv jauv mingh wuov huaav nor wuom kuotv naaic mingh mangc. Taux naaic wuom kuotv naaic se gueic jienv naaic ga'nyiec kuatc nzuih naaic nyiemv. Nyiemv nyiemv yaac mangc ga'ndiev wuom kuotv yaac mangc mv buatc ninh nyei nor wuom korqv. Nyiemv gau ninh hnamv hnamv aqv, guv liangc se sueih jienv bieqc naaic gu'nyuoz wuom kuotv mingh, meih njiec ga'ndiev wuom kuotv ndoqv mangc gaax buatc mv buatc norm korqv nor. Ninh cingx daaih ziangh zuqc wuov biuv bieqc naaic gu'nyuoz wuom kuotv mingh. O, gunv njiec gunv ndo, gunv njiec gunv ndo. Njiec gau se haiz ndo haic aqv, taux ga'ndiev naaic wuom ndoqv nyei, wuom kuotv ndoqv nyei. Nungx m'zing mangc, o, buatc ga'ndiev naaic se gengh maaih norm mbaengx-kuotv yaac nor deix jaangv yaac nor deix hlo aqv. Nor deix ndo aqv, hlo hlo nyei bieqc huaav gu'nyuoz. Ninh daaih gan jienv nor mbaengx-kuotv sau jienv jiex jienv mingh lorqc. Daaih mingh mangc ciepv ndau buoqv mbaengx-kuotv mbaengx-hen, ndau buoqv miev-gorn haaix ndau la'bieiv-gorn ndau ninh yaac ciepv nzoih nzengc lorz mv buatc ninh nyei nor wuom korqv. Ninh gan jienv nor wuom kuotv naaic mingh mingh go nyei bieqc gau gengh haiz ndo haic aqv. Naaic dorngx dauh se buatc njang haic nzueic haic nyei nzengc gau aqv. Mangc jiex wuov maengx bung, buatc maaih norm liuh dorn faix faix nor gomv jienv nqaan nyei. Ei, norm liuh dorn naaic mangc da'hnangv wuov ndau mienh zuov ndeic nyei liangx-liuh nor. Ninh mangc jiex mv maengx bung liuh hen naaiv buatc dauh gux gox nzengc aqv. Mbuo biv baeqc nzengc wuov. Dauh gux naaic se gox nzengc aqv, zuqv lui-houx loz-loz nor mv baac mbatc hmien ziangh daaih se mienh suonc mienh gorngv waac ndongc haaix nyei longx. Ninh gorngv naaic gaax sieqv aac, meih lorz haaix nyungc fai se buatc maaih ciepv ciepv nyei ndau lorz. Haaix ndau miev-gorn zungv buatc meih paan nzengc. Meih lorz haaix nyungc fai se nor? Dauh sieqv gorngv, Wuov gux aac, yie yiem naaiv gu'nguaaic wuom-kuotv gu'nguaaic naaiv yie daaih ndaamv gau wuom gauh zuqc nyei wuom-korqv ndortv naaiv ga'ndiev wuom-ndoqv daaih. Yie nzuonx mingh nyei dorc hiemx yie kouv haic nyei. Yie cingx daaih daaux daaih naaiv lorz mv baac yie lorz mv buatc nyei nor. Dauh gux ninh gorngv, Ov, sieqv aac, meih gauh korqv ndortv naaiv nor se meih mv haih lorz duqv buatc nyei aqv. Naaic ndau buoqv gu'nguaaz la'buo daaih naaiv mangc ngongh wuov ndau tiux haaix nziaauc la'haaix. La'buo nzaaux mingh zoux haaix nziaauc nzengc nyei loh. Maaih deix la'buo dorh mingh ndaamv wuom zoux haaix nziaauc, maaih deix dorh mingh buov douz la'haaix nyei aqv. Ih zanc naaic meih lorz mv buatc aqv nor. Ov, haeqv zuqc dauh sieqv se yietc zeiz liemh zeih bungx-sin bungx-qiex nyei nyiemv aengx gauh mbui nyiemv gauh hlo. Ov, da'faix faenx nyei nyiemv mv haih dingh. Dauh gux cingx daaih gorngv, Ov, sieqv aac, mv nzauh heix, mv nzauh heix. Benx haaix nyungc oc, sieqv, meih mv dungx nyiemv aqv. Meih nyei meih lorz mv buatc mv baac meih gunv gan jienv yie mingh oc. Gan jienv yie mingh, yie bun norm meih gauh nzueic gauh longx jiex. Ndaamv wuom yaac gauh siepv, zaangh duqv wuom yaac gauh camv. Meih mv nzauh heix oc, meih mv nzauh heix. Gorngv gau mv dauh sieqv naaic gaax gux aac, gengh zien hnangv naaic fai se nor. Dauh gux gorngv se zien hnangv, gux mv nduov meih sieqv aac nor. Dauh sieqv cingx daaih gan jienv dauh gux naaiv bieqc huaav dauh gux nor liuh naaic mingh. Mangc liuh se buatc faix faix nor hnangv ga'nyiec. Mv baac bieqc gu'nyuoz mingh yaac hlo jangv nyei. Dangh gux nyei dorngx naaic se buatc jomc nyei hnangv, yaac mv maaih coux benx. Buatc maaih norm la'bieiv-zorng baengh zoux coux, zorqv ndiangx-normh la'haaix dipc jienv naaic zoux coux bueix nor la'bieiv baengh. Ndau longc la'bieiv-komv zaangh wuom nzaaux hien haaix zoux hnangv. Ndau-sieqv jauv mv dangh gux yiem jienv naaic. O, lungh donx se gengh jienh jiex maah, ndau-sieqv aac. Mingh taux dangh gux yiem jienv naaic se, jauv mv dangh gux yiem jienv ninh se gengh hnangv dauh gux nyei sieqv nor. Da'hnangv ninh ganh nyei biauv nor ndongc haaix nyei jienh. Lungh ndorm jiez sin nziouv nyei, puotv ndau fioux biauv, zouv lai hnaangx, tengx dangh gux naaiv nzaaux yienh nzox lui-houx haaix nyungc ninh zoux nzoih aqv. Bieqc ndau hun tengx dangh gux hiapv miev zuangx lai, zoux gengh se zoux gau jienh haic nyei. Wuov fioux duqv dangh gux nyei biauv njang, hun yaac fioux duqv njang, zuangx duqv lai ndongc haaix nyei nzueic. Dangh gux se gengh buatc oix jiex aqv. Mv dauh sieqv yiem naaic se hnoi-hnoi da'hnangv hnoi-hnoi nor jienh, ndorm-ndorm hnangv ndorm-ndorm nor jienh maah. Haaix nyungc gong ninh yaac zoux nzoih. Mv maaih yietc hnoi gorngv se jienh, mv maaih yietc hnoi gorngv se lueic lorqc. Da'hnoi-hnoi hnangv hnoi-hnoi jienh hnangv. Lungh hnoi naaic ninh yiem biauv nor, mv dangh gux mingh zoux gong fai mingh haaix ndau nor, nzuonx taux biauv daaih buatc mv dauh sieqv naaiv ninh zouv zuoqc lai hnaangx baaih jienv ndau dieh zuov mv dangh gux nyanc aqv. Zoux gau taux naaiv duqv nduoh hnoi wuov hnoi aqv, mv dauh sieqv ninh jangx zuqc ninh nyei korqv lorz mv gaengh buatc. Jangx zuqc ninh nyei dorc yiem biauv a'hitv deix naaic nzie. Ninh mingh lauh daaih ninh nzuonx taux biauv, ninh nyei dorc yaac hiemx doqc hiemx cunv ninh, fai se huon dorh ninh maaic gamh nziex haic nyei nor. Mv dauh sieqv ninh nzauh nzauh wuov, hien kiv kic wuov. Mv dangh gux buatc mv dauh sieqv nyei hien nzauh, mv dangh gux ninh yaac hiuv duqv nyei. Dangh gux gorngv, Ov, sieqv aac, meih mv dungx nzauh oc. Meih oix nzuonx naaiv mv zeiz? Oix nzuonx nor, hnangv naaic se ih hnoi meih duqv nzuonx aqv. Gux lorz duqv korqv daaih bun meih nyei oc. Naaiv gux bun meih dorh jienv nzuonx mingh. Dorh nzuonx mingh, meih ndaamv wuom zoux haaix nyungc yaac gauh longx ndaangc wuov norm wuov nor. Gorngv baac mv dangh gux ninh ziouc daaih zorqv duqv norm korqv cuotv daaih bun mv dauh sieqv dorh jienv. Mv norm korqv naaiv gengh se njang njang wuov nzueic gau, gu'nyuoz yaac naaiv deix njongz aqv. Nzueic nyei oc. Mv dauh sieqv zipv jienv norm korqv ninh yaac haiz longx hnyouv haic nyei. Dangh gux ninh gorngv heuc mv dauh sieqv, Nzuonx se gan jienv jauv naaiv nzuonx oc. Meih baeng zaqc gan jienv mv diuh jauv naaiv cuotv. Meih mv dungx mingh caax cuotv haaix ndau wuov. Gan jienv norm gemh naaiv mingh. Taux naaiv ndaamv-jauv naaiv ndau jauv-hlen naaiv, meih buatc maaih biouv ziangh daaih maengx nzengc ndongc haaix nyei nzueic, meih yaac mv dungx gaeqv. Meih buatc maaih biouv ziangh daaih zuoqc siqv nzengc mingh yangh nzengc wuov buoqv wuov, meih zungv yaac mv huon dungx gaeqv oc. Meih nzuonx taux haaix norm ziangh hoc wuov, meih buatc ndau ndiangx-gorn naaic maaih norm biouv ndortv njiec naaic ga'ndiev ndiangx-gorn mingh naaic, meih nzaaux norm biouv dorh jienv nzuonx daaih duqv nyei aqv nor. Dauh sieqv se muangx jienv mv dangh gux nyei waac. Ninh gan jienv dangh gux gorngv nyei jauv, dangh gux mbuox nyei jauv gan jienv naaic nzuonx oc. Daaih nor deix hungx jienv naaic jauv mingh, ninh zungv yaac mv gamh cuotv haaix ndau jauv-caax. Nzuonx gau taux naaic jauv, ndaamv-jauv naaic gengh se buatc yietc nzong gemh ndongc yuoqc nor deix longx aqv. Ndiangx diuh diuh hnangv diuh diuh hlo, diuh diuh hnangv diuh diuh nzueic. Ndiangx cuotv biouv ziangh biouv maengx nzengc. Biouv yaac nor gitv aqv, gengh mingh mingh dangh nor yaac aengx buatc biouv cuotv ziangh daaih zuoqc, yangh nzengc nyei, siqv nzengc nyei yaac maaih. Jiex jungx jiex wuov gitv haic nyei oc. Ninh jangx zuqc mv dangh gux gorngv nyei waac ninh yaac biouv maeng ninh yaac mv gaeqv, biouv zuoqc ninh yaac mv gaeqv. Nzuonx gau, duqv yietc douc jauv wuov hoc buatc ndau ndiangx-gorn naaic maaih norm biouv. Norm biouv naaic se siqv-siqv nor zuoqc daaih ndortv njiec naaic ndiangx-gorn mingh. Ninh cingx daaih sung buoz mingh nzaaux mv norm biouv naaiv dapv jienv ninh nyei mbuoqc dorh jienv nzuonx. Mingh duqv yietc douc nor se haiz cuotv nzengc mv norm gemh nyei loh. Haiz mv maaih ndiangx-gemh aqv loh. Nungx m'zing mangc ga'hlen. O, norm ziangh hoc naaiv ninh kov loh cuotv naaiv ga'nyiec wuom-kuotv nyei nzuih daaih souv jienv naaic aqv. Liemh zeih mangc ninh nyei sin naaiv, tiuv yietc nzengc nyei lorqc. Orv yaac tiuv yietc, buoz-zaux ndopv yaac tiuv yietc nzengc nyei, lui-houx tiuv yietc nzengc nyei. Ninh daaih benx yietc dauh sieqv ndongc haaix nyei nzueic. Buoz-zaux yaac norm muonc, hmien haaix ndau ndopv gengh se muonc muonc wuov, zorng jienv daaih yiemh yiemh ndongc haaix nyei nzueic, hnangv wuov yietc dauh fin-jaa sieqv nor deix nzueic aqv. Ninh mangc ninh wuov norm mbuoqc zaangh jienv ninh wuov norm biouv ninh nzaaux daaih wuov. O, norm mbuoqc naaic daaih duqv yietc mbuoqc nyaanh daaih zaangh jienv norm mbuoqc ndongc haaix nyei camv. Gengh longx jiex aqv, mv nzunc se gengh haiz longx hnyouv jiex aqv. O, ninh se gan jienv naaic jauv nzuonx maah. Nzuonx gau mv go camv yaac taux la'buo nyei biauv. Kuaai gaengh bieqc biauv se ninh dorc daaih bueix jienv ndau coux hnangv lorqc. Haiz ninh nziex taux biauv ninh daaih jiez sin daaih nqongh nqongh nyau jienv ninh nziex hiemx. Nqemh ninh nziex se lueic haic, biaux mingh nziaauc, mingh haaix ndau mingh liuz nduov 10 hnoi cingx daaih nzuonx taux biauv daaih. O, ninh nziex gengh se zuiz hlo haic aqv. Naaic gengh se qiex jiez haic nyei, naaic daaih nor deix nyau jienv ninh nziex hiemx. Mv baac aeqv, nungx m'zing mingh mangc longx. O, buatc ninh nziex se benx ganh dauh mienh nyei mbouv. Ziangh daaih se hnangv fin-jaa sieqv nor nzueic, lunx lunx nyei, yiemv yiemh nyei, nzueic nzueic gau mv fungc aqv. Lui-houx yietc nor sung yietc nor siang aqv. Gengh se oix jiex loh. Mangc buatc ninh nziex nyei buoz naaic maaih jieqv nanv jienv wuov norm korqv, maaih jieqv yaac hengx jienv nanv jienv wuov norm mbuoqc zaangh jienv yietc zormx nyaanh naaic. Ninh nziex gorngv mbuox ninh, Nor korqv naaiv se njiec ga'ndiev mingh buangh zuqc dauh gux bun ninh daaih. Naaic ninh nanv jienv norm mbuoqc naaic se njiec ga'ndiev wuom-ndoqv mingh. M'dauh gux bun mbuox ninh nzuonx, nzuonx taux ndaamv-jauv naaic se haiz duih mbiungc hlo nyei liemh ndorn nzengc nyei lorqc. Liemh gau yietc sin ndorn nzengc nyei lorqc. Cingx daaih buatc naaic jauv-hlen naaic ziangh biouv gitv haic nyei mv baac aeqv, ninh yaac m'daaih mv gamh gaeqv yietc norm biouv nyei. Nzuonx gau taux ndaamv-jauv naaic se buatc maaih norm biouv ndortv njiec wuov ndiangx-gorn ninh nzaaux dapv jienv ninh nyei mbuoqc nzuonx. Nzuonx cuotv mbiaangx ga'nyiec naaiv wuom-kuotv hlen naaiv cingx daaih buatc norm biouv naaic benx yietc mbuoqc nyaanh an jienv ninh nyei mbuoqc. O, ninh dorc haiz gorngv hnangv naaic se ninh dorc m'daaih zoux yietc siangx zorqv ninh nziex nyei cutv nzengc aqv. Wuov norm wuom-korqv ninh yaac caangv, mbuoqc nyaanh ninh yaac caangv nzengc nyei lorqc. Caangv mingh ninh ganh siou jienv ninh ganh longc hnangv. Mv baac hnyouv hlo hnyouv mv nqaai, m'daaih nor deix zaqv naaic ninh nyei nziex. Ninh nziex se yiem gorn gorngv taux duih mingh mbuox ninh maah. Mv nzunc naaiv ninh yaac haiz ninh nziex gorngv hnangv naaic, ninh yaac hnyouv hlo, ninh hnamv jienv aengx oix mingh njiec ga'ndiev mingh a'deix nzuonx se yaac duqv jiem duqv nyaanh camv nyei dorh jienv nzuonx nor, hnyouv hnamv hnangv naaic. Mv nzunc naaiv se ninh ganh zorqv duqv norm korqv huv daaih, ndaamv wuom nyei korqv huv dorh jienv gan jienv jauv mingh loh, mingh taux huaav naaic. Norm wuom-kuotv naaic se ninh yaac yiem naaic ndaamv wuom ninh bungx norm korqv ndortv ga'ndiev wuom, ndoqv ga'ndiev mingh. O, ninh zuqc se zoux gueic gueic baaix baaix nyei naaic nyiemv. Baac yie zoux hnangv lorqc. Zoux gau ninh zuqc se biuv bieqc naaic gu'nyuoz wuom-kuotv mingh. M'daaih nor deix youh youh nyei ndortv jienv njiec. Njiec taux ga'ndiev se m'daaih hnangv buatc se hnangv ninh nziex gorngv wuov deix waac nor aqv. Buatc nor mbaengx-kuotv se ndongc haaix nyei ndo, ndongc haaix nyei jangv. o, ho ho nyei daaih mingh hnangv. Ninh ziouc gan jienv norm mbaengx-kuotv naaiv deix saau jienv mingh o, daaih ba'gi zoux ciepv naaiv ciepv wuov nyei zoux lorz ninh nyei korqv maah. Mingh gau zuqc se daaih buatc norm liuh hnangv ninh nziex gorngv nor, aav dangh mv lauh camv yaac buatc dorngx gux cuotv daaih souv jienv ndau. Dorngx gux gorngv, Sieqv aac, meih mingh haaix nor? Ninh ziouc ba'gi zoux hnyouv mun zoux nguiz nguiz nyei yiem naaic nyiemv. Ninh gorngv se ninh nyei korqv ndortv njiec naaiv ga'ndiev daaih, lorz lorz mv buatc nyei, hnyouv mun haic, korv-lienh haic nyei nyiemv nor. Dorngx gux gorngv se nyei heuc ninh gan jienv m'dorngx gux mingh yiem nor. A'hitv deix m'dorngx gux ganh bun norm korqv ninh nor, ninh yaac a'heiv haic aqv, gan jienv m'dorngx gux mingh aqv. O, mingh taux m'dorngx gux nyei biauv naaic, bieqc gu'nyuoz biauv mingh se mangc haaix ndau zungv daaih doix nzengc ninh nziex gorngv wuov deix waac mbuox ninh wuov norm biauv gu'nyuoz mv baac m'dorngx gux naaiv se zungv daaih doix jienv ninh nziex gorngv mbuox ninh wuov. Mingh taux naaic se bueix jienv naaic, gan dorngx gux yiem naaic ndorm muonz se yaac hnamv jienv hnangv ninh nziex gorngv wuov deix waac nor, gan jienv ninh nziex zoux maah. Daauh hnoi nor se yaac jiez sin nziouv nyei, fioux biauv zouv lai hnaangx zoux nyungc horngh yaac zoux nzoih aqv. O, zoux gau se deix hmuangx zoux cingx daaih zoux nzengc gong mingh cingx daaih duqv bueix m'njormh. Taux da'nyeic hnoi aeqv, yiem da'nyeic hnoi mingh aeqv, daaih, o, hnoi-hnoi nor deix bueix lueic mv jiez sin. Lungh hnoi naaiv m'dorngx gux mingh zoux liangx zoux ndeic nzuonx taux biauv, zouv zuoqc lai hnaangx heuc ninh cingx daaih jiez sin daaih nyanc hnaangx hnangv. O, gengh se zoux gau gengh lueic haic nyei. Naaic m'daaih yiem duqv nduoh hnoi aqv lorqc. M'dorngx gux hnoi-hnoi zuqc zouv lai hnaangx uix ninh hnangv, aengx zuqc gan ninh nzox lui-houx la'haaix zoux. Ninh duqv daauh hnoi wuov, ninh zoux duqv daauh hnoi hnangv. Maaih wuov deix yiem da'nyeic hnoi daaih taux nduoh hnoi naaic, daaih hnoi-hnoi m'dorngx gux goux ninh zouv lai hnaangx uix ninh hnangv. Zoux gau naaic taux naaic nduoh hnoi se ninh yaac oix nzuonx aqv loh. Ninh gorngv mbuox m'dorngx gux ninh oix nzuonx aqv nor. Dorngx gux gorngv se, O, nyungc sieqv aac, meih oix nzuonx nor se nzuonx maah, gan jienv jauv nzuonx se mv dungx caax mingh haaix ndau. Nzuonx se buatc maaih gemh jangv, maaih ndiangx hlo, ziangh biouv se nzueic haic camv haic nyei. Biouv-maeng yaac maaih, biouv-zuoqc biouv-siqv yaac maaih. Mv baac meih cin-maanc mv dungx gaeqv yietc norm oc. Norm ziangh hoc naaic meih se haiz lungh duih mbiungc hlo nyei liemh meih ndorn nzengc. Meih mangc ga'ndiev ndiangx-gorn naaic, maaih norm biouv zuoqc daaih ndortv ga'ndiev ndiangx-gorn nor, se meih nzaaux jienv norm biouv nzuonx daaih duqv nyei aqv nor. Ninh gorngv, Aeqv, nor ninh se nzuonx maah, nzuonx hitv ninh se ba'gi zoux hnamv m'dorngx gux haic, zoux ninh jangx m'dorngx gux haic nor se zoux nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei. O, gengh sieqv mv duqv nzuonx la'haaix gorngv. Mv baac aeqv, heuc m'daaih oix nzuonx oix nzaaux naaic biouv haic aqv loh. Nzuonx taux ndaamv-jauv se haiz duih gorngv mbiungc hlo nyei liemh ninh ndorn nzengc. Mangc ndau jauv-hlen naaic se gengh ziangh biouv gitv haic oc. Jiex jungx joux nyei biouv-maeng yaac maaih, biouv-zuoqc biouv-siqv yaac maaih. Ninh gengh se muic jieqv haic aqv. Ninh hnamv jienv gaeqv deix biouv naaic, dorh jienv nzuonx ninh se gengh duqv yietc ndui nyaanh camv haic nor maah. Ninh daaih zorqv cau buoz mingh gaeqv, gaeqv duqv biouv-maeng yaac maaih, biouv-zuoqc biouv-siqv yaac maaih. Wuov gaeqv zaangh buangh ninh norm mbuoqc mingh lorqc. Yie la'kuqv deix dien mingh ndaangc wuov ninh nzuonx wuov, wuov dauh gux daaih yaac zorqv duqv norm korqv daaih bun ninh dorh jienv nzuonx, gan jienv dorh jienv nzuonx nyei. Mv nzunc naaiv se ndau biouv-ndortv naaic ninh daaih mv nzaaux lorqc. Ninh yietc kaaix zorqv gu'nguaaic ziangh jienv gu'nguaaic ndiangx nyei biouv naaic, gaeqv gaeqv zaangh buangh ninh nyei mbuoqc nzengc mingh dorh jienv nzuonx. Mingh gauh lauh deix nyei cingx daaih cuotv nzengc norm gemh mingh. Haiz yiem dangh nor, nungx zingh mangc aeqv, o, ninh kov loqv cuotv daaih souv jienv ndau wuom-kuotv ga'hlen aqv. Jaa-ndaangc se hnamv jienv ninh nyei mbuoqc naaic duqv yietc mbuoqc nyaanh camv haic nor. Koi daaih mangc deix mbuoqc naaic se daaih zaangh yietc ndui la'bieiv hvatv jieqv. O, mangc daaih nzengc la'bieiv dorn hnangv lorqc, gengh se haiz mv horpc heuc jiex maah! Cingx daaih guinh mingh mangc ninh nyei sin zaangc, mangc ninh nyei lui-houx. Lui-houx se gengh hnangv buoqv jienv wuov ndau njaamh nyei wuom nor huaanv jieqv, gengh se a'mangc gau aqv. Biei bungx biamc, maaih deix baeqc, maaih deix jieqv, maaih deix yangh, maaih deix maeng. Biei bungx biamc a'mangc gau naaic nyei lui naaic. Mangc ninh nyei buoz zaux orv naaic se wuov daaih ziangh sin gengh se hnangv caeng-maanc nor buoqv jienv huaatv jieqv nyei. Ninh mingh ndau wuom-kuotv naaic mingh ziux wuom mangc ninh nyei hmien, yaac m'daaih hnangv ziangh sin nor, hnangv guoqv ndau caeng-maanc nor gengh se huaatv jieqv miuc nyei. Mv nzunc se haeqv zuqc ninh gamh nziex jiex loh. Ganh tiux jienv nzuonx aqv, tiux nzuonx taux biauv se yietc saangc, tiux bieqc wuov ndiev sou bung mingh, koux wuom, ndaamv wuom, koux wuom daaih nzaaux ninh nyei hmien, nzaaux buoz-zaux. Ndongc haaix nzaaux nzaaux mv nzengc lorqc, ninh nyei ndoqv m'daaih benx hnangv naaic nyei. O, yiem naaic daaih se gengh nyaiv mv cuotv wuov ndau loh. Ziangh hnoi yiem gu'nyuoz gen guon jienv, gen gaengh mv gamh cuotv ndau buangh mienh, mv gamh cuotv ndau bun mienh buatc aqv. Ndaangc wuov se ninh nyei nziex yaac zouv lai-hnaangx dorh mingh uix ninh, ninh yaac nyanc nyei. Zoux gau nzauh daaih lai-hnaangx zuqc nyanc mv kuh aqv. Haaix nyungc zuqc nyanc mv kuh aqv. Gunv zoux gunv nzauh, gunv zoux gunv nzauh, nzauh gau se ngorc nyei ngorc yiem. Zoux gau yaac daaih ziangh zuov jaeqc jienv mingh. Ziangh hoc jiex se gunv zoux gunv jaeqc, gunv zoux gunv jaeqc, jaeqc gau ziangh zuov jaeqc daic nyei ni. Maaih ninh nyei nziex wuov dauh wuov se ninh yaac duqv jiem duqv nyaanh camv haic nyei lorqc. Mv baac ninh zuqc mv guangc ninh nyei nyomc ndie maaic nyei gong. Hnoi-hnoi daaih nor deix maaiz ndie daaih, nyomc ndie pui ndie dorh mingh maaic, zornc duqv zinh nyaanh daaih zorpc jienv ninh nyei, yietc hnoi camv deix, yietc hnoi camv deix, zingh maaih camv jienv faaux hnangv. O, ninh nyei biauv ninh yaac fioux duqv njang zoux duqv longx, uix duqv jai dungz camv, zuangx duqv lai-coix camv, hun haaix zanc zuqc njang nyei nzengc nyei nzueic gau mv fungc aqv. Zoux gau naaic se hnoi jiex hnoi ninh yiem duqv njien-youh baengh orn, ninh yaac ziangh duqv nor deix nzueic. Maaih dauh hungh dorn nor jiex jauv mingh sau deic-bung, mingh zaah mangc la'buo nyei deic-bung. Taux nor laangz naaic se haiz mienh gorngv maaih dauh sieqv nyomc ndie maaic ziangh daaih se yaac suonc yaac hiuv leiz, fangx zeiv yaac ziangh duqv nzueic hnangv fin-jaa sieqv nor. Dauh hungh dorn cingx daaih mingh taux naaic mangc. O, gengh se horpc ninh nyei hnyouv haic, ninh yaac mv gaengh longc auv aqv. Ninh cingx daaih gorngv heuc mv dauh sieqv mv dungx nqemh ninh, gan ninh longc ninh zoux jienv ninh nyei auv zoux hungh mbuangz njang hnoi hoz daaih se duqv maaih njien-youh baengh orn nyei lorqc nor. Mv dauh sieqv ninh yaac mv nqemh. Ninh gan jienv hungh dorn nzuonx wuov jiex la'buo nyei hungh dorngx mingh wuov. Hungh diex se yaac daaih mbenc diuv mbenc orv daaih gan ninh mbuo hopv diuv gitv huon jienv. Yiem jienv naaic se yaac maaih njien-youh camv nyei. Mv lauh camv maiv naaiv, hungh diex gox, hungh diex yaac jiu bun mv dauh hungh dorn zoux jienv hungh diex. Mv dauh sieqv yaac duqv zoux jienv hungh maac. Gunv jienv nor deic-bung naaic ndongc haaix nyei baengh dingc, mienh maanh baeqc fingx yaac duqv njien-youh baengh orn. Ninh mbuo naaic hungh diex hungh maac cuotv yaac m'daaih duqv njien-youh baengh orn. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mv diuh naaiv hungh diex longc kuaaiv luangh hungh sieqv nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih dauh hungh diex gunv jienv ninh nyei deic-bung yaac maaih baengh dingc, maaih njien-youh baengh orn nyei. Zoux gau mv dauh hungh diex naaiv ninh gox loh. Taux ziangh hoc nzuonx seix aqv. Ninh jangx zuqc naaiv seix zaangc se domh jien yaac maaih camv, hungh baeng yaac maaih camv nyei, nouh gauh yaac maaih camv nyei. Mv baac ninh mv sienx yietc dauh. Ninh kungx maaih nduqc nduqc dauh ninh sienx hnangv. M'dauh naaic se nouh gauh ong, haaix zanc zuqc yiem ninh nyei sin-hlen goux ninh. Heuc faaux se yaac faaux, heuc njiec se yaac njiec, m'dauh nouh gauh ong naaic. Dauh hungh diex cingx daaih heuc m'dauh nouh gauh ong daaih seix m'dauh nouh gauh ong nyei hnyouv. Ninh gorngv mbuox mv dauh nouh gauh ong, ninh se ziangh seix zaangc naaiv ninh yaac mv sienx haaix dauh. Ninh kungx sienx mv dauh nouh gauh ong hnangv. Ninh oix duqv muangx liuz mv dauh nouh gauh ong nyei waac, laengz duqv waac gan duqv ninh nyei hnyouv, goux duqv ninh nyei hungh dorn, dorh ninh nyei hungh dorn zoux hungh, gunv duqv deic-bung baengh dingc, maaih njien-youh baengh orn nor nyungc, ninh cingx daaih orn fim hnangv nor. Mv dauh nouh gauh ong naaiv ninh gorngv, Ov, mv benx haaix nyungc. Ninh se yietc seix mienh tengx hungh diex, gan hungh diex yiem, goux hungh diex. Hungh diex naaiv se gan maaih ninh nyei en-zingh hlo haic. Ninh laengz jienv hungh diex daic mingh nor, hungh diex oix ninh zoux haaix nyungc naaic ninh daaih zoux haaix nyungc aqv. Oix ninh tengx haaix nyungc naaic ninh daaih tengx haaix nyungc aqv. Ninh oix zuqc dorh ninh nyei maengc daaih div, dorh ninh nyei maengc daaih yietc nor, ninh zungv daaih tengx hungh diex, goux hungh diex nyei hungh dorn nyei, tengx mv dauh hungh dorn naaiv zoux taux benx yietc dauh hungh diex, gunv duqv deic-bung longx, gunv duqv deic-bung maaih baengh dingc njien-youh nor. Hungh diex gorngv, Nyungc se meih laengz longx meih nyei waac wuov, meih jangx longx meih nyei waac wuov nor. Dauh nouh gauh ong ninh gorngv, Ov, ninh laengz jienv nyei, ninh jangx longx nyei. Ninh mv korv-fiqv ninh nyei maengc lorqc. Horpc duqv zuqc dorh ninh nyei maengc mingh div, dorh ninh nyei maengc mingh yietc, ninh zungv daaih goux taux duqv hungh dorn, hoz daaih zoux hungh diex hnangv nor. Dauh hungh diex ninh haiz gorngv hnangv naaic se ninh nyei hnyouv yaac orn fim deix aqv. Ninh cingx daaih gorngv nyungc, Meih jangx longx wuov, naaiv hitv naaiv yie se daic mingh nor, se meih oix zuqc tengx yie goux longx nyei hungh dorn. Meih oix zuqc dorh nyei hungh dorn naaiv mingh mangc hungh diex dinc, mingh mangc nzengc ndau buov jiem-ciangv nyaanh ciangv, mingh mangc nzengc naaiv gu'nyuoz biauv. Hungh biauv naaiv buoz-ziex qongx gen haaix norm dorngx an nyaanh, haaix norm dorngx an jiem. Meih m'daaih oix zuqc dorh ninh mingh mangc nzoih aqv. Mv baac aeqv, maaih norm gen naaic, an kuaaiv fangx naaic, m'kuaaiv fangx naaic se kuaaiv luangh hungh nyei sieqv. M'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv naaic ziangh duqv nzueic haic nyei. Ov, naaic fangx mv baac aeqv, mbuo sorc buatc hnangv, daaih buatc hnangv aengx gauh nzueic jiex ga'nyiec mienh yiem jienv wuov ndau souv jienv wuov ndau. Meih jangx longx nyei oc, cin-maanc mv dungx bun hungh dorn bieqc mingh mangc norm gen buatc kuaaiv fangx. Hitv dangh ninh buatc kuaaiv fangx nor, nyungc se ninh hnamv daaih, ninh oix daaih, ninh ziangh mv jiex, ninh muangv wuov ndau nyei. Norm ziangh hoc nyungc se cuotv sic aqv, nzauh haic nyei. Meih jangx longx cin-maanc mv dungx bun ninh mingh bieqc norm gen oc nor. M'dauh nouh gauh ong ninh gorngv, Ov, ninh jangx longx nyei nor. M'dauh hungh diex naaic i buo siangx m'dauh nouh gauh ong, nouh gauh ong zungv gorngv ninh jangx longx nyei, heuc hungh diex mv dungx nzauh camv nor. M'dauh hungh diex ninh cingx daaih haiz m'dauh nouh gauh ong gorngv i buo siangx zungv laengz jienv waac ndongc haaix longx aqv. Ninh cingx daaih guinh ninh nyei nzomc dauh naaic, yietc guinh wuov huaav bung mingh. Tauv qiex i buo siangx nor seix nyei liuz, ziangh zuqc dangx qiex daic mingh. Mv nzunc siangx naaiv se la'buo tengx m'dauh hungh diex naaiv zoux sai, zoux baac sai, la'buo dorh m'dauh hungh diex mingh biopv jienv ndongc haaix nyei longx oc. M'hitv naaic se taux m'dauh nouh gauh ong naaiv, ninh oix zuqc dorh hungh dorn mingh mangc la'buo nyei hungh dorngx, hungh biauv, jiem-ciangv nyaanh ciangv. La'buo nyei hungh biauv naaic haaix qongx gen se zoux haaix nyungc sic, haaix nyungc gen zoux haaix nyungc gong, haaix nyungc gen, haaix norm gen se yaac an jiem, an buv, an nyaanh. M'daaih dorh m'dauh hungh dorn naaiv mingh mangc nzoih nzengc aqv. Naaiv hitv naaic se la'buo yaac bun m'dauh hungh dorn naaiv zoux hungh diex tiuv yietc jienv ninh nyei gorx. Wuov dauh hungh diex gox wuov daic mingh. Zanc m'dauh hungh dorn naaiv ninh yaac duqv faaux zueiz jienv dinc zoux jienv hungh diex maah. Dauh nouh gauh ong naaic se ninh gorngv mbuox m'dauh hungh diex lunx naaiv, ninh laengz jienv hungh diex gox nyei waac nyei. Ninh ziangh seix ninh da'faanh maaih diuh maengc hnangv lorqc, ninh oix zuqc mingh goux longx wuov dauh hungh diex naaiv, mv bun mienh zoux hoic zoux cunh zoux doqc wuov dauh hungh diex, hoic taux wuov dauh hungh diex nyei maengc, mv bun hoic taux wuov dauh hungh diex gunh deic-bung nyei leiz. O, zoux gau dauh hungh diex naaiv gorngv, nyutc seix hiuv duqv maaih dauh nouh gauh ong ndongc naaic nyei nzengc heuv, ndongc naaic nyei muangx ninh mbuo. Hnangv naaic m'daaih longx haic aqv, m'daaih bungx heuv orn fiem aqv nor. Zoux gau dauh hungh diex ninh gorngv wuov naaic gaax dauh nouh gauh ong, haaix norm gen meih zorqv dorh yie mingh mangc nzengc aqv, haaix qongx biauv meih zorqv dorh yie mingh mangc nzengc aqv. Zoux haaix nyungc mv maengx bung naaiv maaih norm gen naaic meih mv bun yie bieqc, norm gen naaic maaih haaix nyungc fai se nor. Dauh nouh gauh ong gorngv, yie laengz jienv nyei, yie laengz jienv hungh diex gox nyei waac nyei. Yie mv gamh koi norm gen naaiv bun meih mangc, hungh diex aac. Weic mv norm gen naaiv maaih nyungc ga'naaiv meih ndo wuov buatc duqv oc. Meih buatc hitv dangh se zoux hoic zuqc meih, jauv liemh yie hoic zuqc kouv haic nor. Dauh hungh diex ninh souv jienv naaic ninh gorngv, ndongc haaix ninh zorqv oix mangc norm gen. Gorngv taux dauh nouh gauh ong daaih mv koi norm gen bun ninh mangc nor nyungc, ninh daaih souv jienv naaic yietc liuz nduoh doic ninh mv mingh haaix ndau nor. Zoux gau naaic dauh nouh gauh ong naaic ninh daaih mv haih fungc zoux mv noic duqv aqv. Ninh cingx daaih mingh zorqv ninh nyei forv-zeih daaih koi forv nqoi. Ninh koi forv nqoi naaic ninh koi gaengh nqoi se yietc siangx ninh tiux bieqc ndaangc mingh. Ninh hnamv souv zorqv ninh nyei da'daanx mingh torngv jienv maengx nor fangx. Hungh diex mangc mv buatc kuaaiv luangh hungh sieqv nyei fangx nor. Mv baac mangc gan naaic mba'daauh cov huaav yaac buatc deix dauh kuaaiv luangh hungh sieqv nyei fangx nyei hmien. Hungh diex cuotv buatc nzueic haic, hungh diex cingx daaih heuc m'dauh nouh gauh ong naaic simv nqoi. Ninh saauc buatc zien, saauc buatc mengh kuaaiv fangx hnangv. Buatc kuaaiv fangx naaic nzueic haic oc. Ninh cingx daaih liemh zeih ziangh zuqc wuov muangh wuov ndau mingh. Mv duqv aeqv, mv dauh nouh gauh ong cingx daaih dorh dauh hungh diex mingh bueix jienv wuov jiex coux, zorqv diuh mingh an, dox an jienv mv dauh hungh diex nyei nza'baengx. Mv dauh hungh diex cingx daaih fingx daaih. Mv nzunc naaiv mv dauh hungh diex fingx daaih ninh se youc hnyouv mv nqaai. Ninh gorngv se ninh oix longc mv dauh sieqv, mv dauh sieqv naaic nzueic haic. Ninh naaic gaax dauh nouh gauh ong, ih zanc mv dauh sieqv naaiv yiem haaix ndau nor. Dauh nouh gauh ong ninh gorngv wuov naaic mv dauh sieqv naaic se gengh nzueic haic lorqc naaic, kuaaiv luangh hungh nyei sieqv. Mv dauh sieqv naaic se ninh oix jiem. O, ninh nyei biauv naaic se ga'hlen naaic haaix nyungc ninh daaih longc jiem zoux nzengc hnangv. Ninh nyei coux bueix yaac longc jiem zoux. Ninh nyei yienh zouc, ninh nyei nzormc, ninh nyei donh eiv, ninh nyei dieh dangx naaic daaih yietc kaaix longc jiem zoux daaih hnangv. Dauh sieqv naaic haaix nyungc ninh daaih longc zoux jiem nzoih hnangv. Ninh nyei biauv, ninh nyei gen ga'hlen naaic haaix nyungc daaih ih kaaix jiem nzengc hnangv. Liemh nor zaah baengh zungv longc jiem, liemh nor caeng zungv longc jiem zoux daaih. Ninh daaih oix jiem haic nyei. Gorngv taux hungh diex gengh oix longc mv dauh sieqv zoux auv nor nyungc, heuc hungh diex naaiv se oix zuqc zorqv 1000 jaan jiem, cingv zoux zaangc nyei mienh, cingv jiem zaangc nyaanh zaangc daaih naaic, zoux longc deix jiem zoux, zoux norqc zoux nauz, zoux haaix nyungc gaengh gueiv jai dungz haaix nyungc yaac daaih zoux nzoih aqv. Zoux mbiauz zoux gaengh haaix nyungc yaac daaih longc naaic jiem zoux, zoux camv nyei, zoux nzueic nyei. Seix dorh jienv mingh nduov gaax m'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv. Mangc gaax m'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv oix nor, mv nyungc se duqv longc hnangv, mv oix nor, mv nyungc se daaih mv haih noic duqv longc aqv nor. M'dauh hungh diex cingx daaih gorngv, mv nyungc se zoux hnangv naaic aqv. Uv, zorqv 1000 jaan jiem daaih, heuc naaic yietc norm deic-bung jiem zaangc nyaanh zaangc naaic, zoux nzueic jiex wuov deix wuov, zoux henv zoux guai jiex wuov deix wuov, daaih gapv zunh naaic tengx ninh zoux norqc zoux nauz, zoux gaengh gueiv zoux mbiauz haaix nyungc ninh daaih zoux nzoih aqv. Zoux gau se gengh zoux duqv camv haic aqv. Norm-norm hnangv norm-norm nzueic, dauh dauh hnangv dauh dauh nzueic. Zoux daaih an jienv ndau ndui ndui wuov. Mv nzunc naaiv se hungh diex gorngv nyungc hnangv haaix nor deix mingh buangh duqv m'dauh sieqv. Dauh nouh gauv ong gorngv, Aav, naaic se mbuo oix zuqc zorng jienv lui-houx naaiv se mbuo mv dungx zuqv naaiv hungh diex nyei lui-houx. Mbuo oix zuqc zorqv ndau wuov la'benv nyei lui-houx daaih zuqv jienv. Heuc m'dauh hungh diex zoux la'benv, zorng jienv la'benv. Maaih m'dauh nouh gauv ong nor, ninh daaih se zorng zoux nouh gauv hnangv. Zorqv naaic buoqv jiem nyaanh naaic, la'buo zoux benx norqc nauz naaic, dorh mingh zaangh jienv wuov ndiev domh nzangv ndongc haaix nyei hlo. La'buo yietc kaaix faaux naaic nzangv nzengc mingh ov. Nzaeng jienv nzangv gan jienv naaic kuaaiv mingh lorz naaic dauh kuaaiv luangh hungh sieqv. Youh youh nyei gan jienv naaic kuaaiv mingh, mingh gau mbiaangx ndiev kuaaiv mbu'ndongx. La'buo cingx daaih mangc ndau kuaaiv mbu'ndongx naaic maaih norm kuaaiv nzou hlo jangv nyei. Naaic hitv naaic se kuaaiv luangh hungh nyei sieqv zoux biauv yiem naaic kuaaiv nzou, zoux duqv norm biauv ndongc haaix nyei hlo, ndongc haaix nyei jangv, dorngx yaac nor deix kuh yiem maah. Dauh nouh gauv ong naaic ninh heuc m'dauh hungh diex zoux la'benv ong yiem jienv naaic ga'ndiev nzangv zuov jienv. Ninh faaux gu'nguaaic kuaaiv nzou mingh mangc gaax. Faaux gu'nguaaic kuaaiv nzou mingh se buangh zuqc naaic kuaaiv luangh hungh sieqv nyei nouh gauv sieqv yiem jienv naaic ndaamv wuom. M'dauh sieqv naaic gaax m'dauh ong mingh haaix fai se nor. Dauh ong gorngv, Ov, ninh mingh maaiz maaic aeqv, ninh zoux la'benv ong. Ninh dorh jiem mingh maaic, uv, ninh jiem se nzueic haic. Yietc kaaix zaangc mienh zoux daaih wuov benx norqc benx nauz benx mbiauz benx haaix nyungc, yaac m'daaih benx nzoih aqv. Maaih camv haic, nzueic haic nyei nor. Dauh nouh gauv sieqv naaic ninh hiuv duqv kuaaiv luangh hungh sieqv se oix m'buoqv jiem naaic. Ninh ziouc daaih gorngv nyungc heuc m'dauh ong, Mv dungx mingh haaix ndau oc, yiem naaic zuov. Ninh mingh mbuox kuaaiv luangh hungh sieqv nor. Dauh nouh gauv sieqv cingx daaih tiux bieqc wuov jiex mingh mbuox kuaaiv luangh hungh sieqv. Kuaaiv luangh hungh sieqv cingx gorngv nyungc heuc m'dauh nouh gauv ong bieqc mingh buangh ninh gorngv waac. M'dauh nouh gauv ong naaic bieqc mingh se m'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv naaiv heuc m'dauh ong njongh dorh m'deix jiem nyaanh naaic bieqc mingh bun ninh mangc. Horpc duqv zuqc nor ninh gan maaiz nzengc aqv nor. Dauh nouh gauv ong gorngv, Uv, naaic camv haic, dorh mv bieqc ov. Dorh mv duqv nzengc ov naaic. Yietc kaaix camv haic aqv, yietc kaaix yiem ga'ndiev nzangv nzengc hnangv. M'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv gorngv taux gengh oix longc oix mangc nor se gan jienv ninh njiec ga'ndiev nzangv mingh mangc. Horpc duqv zuqc longc nor se m'daaih maanc bun nouh gauv dorn nor buoqv wuov bienh faaux cingx daaih duqv hnangv. Mv zeiz a'dangh bienh faaux daaih mv longc nor aqc duqv haic nyei nor. M'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv naaiv ninh gorngv nyungc se hnangv naaic aqv nor. Ninh yaac gengh oix haic ni. Ninh cingx daaih gan jienv m'dauh nouh gauv ong naaiv njiec ga'ndiev nzangv mingh. Wuov bieqc gu'nyuoz nzangv mingh se gengh buatc m'dauh hungh diex yiem jienv naaic mv baac aeqv, se zorng jienv la'benv ong. Ninh mbuo m'daaih gorngv mbuox m'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv naaic, ih zanc m'dauh naaic la'benv nor. M'dauh la'benv cingx daaih cuotv daaih zipv jienv m'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv dorh jienv bieqc wuov haav gu'nyuoz mingh mangc ninh nyei m'buoqv jiem zoux daaih ndongc haaix nyei nzueic. M'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv m'dauh nor deix mangc ov, mangc zuqc se gengh buatc nzueic cung yaac mangc zuqc mv haih dingh. Liemh zeih nor ziangh hoc naaic se dauh nouh gauv ong naaic ninh bingx jienv bun ninh mbuo nyei nzaeng nzangv nyei mienh naaic daaih bingx jienv nzaeng jienv nzangv gan jienv naaic kuaaiv cuotv aqv. Dauh kuaaiv luangh hungh sieqv naaic ninh zinh mangc zuqc m'buoqv jiem naaic camv haic, nzueic haic, ninh m'daaih mv jangx zuqc nzangv mingh ninh zungv mv hiuv. Mingh gau cuotv aav lamh mbiaangx huaav ndaaih hlen aqv loh. M'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv ninh cingx daaih jangx zuqc. Ninh gorngv, Ov, ninh mangc gaux aqv, ninh nzuonx aqv nor. Naaiv hitv naaic se ninh sorpc cuotv naaiv ndau aqv, yaac buatc nzangv daaih youh youh nyei mingh. Ninh cingx daaih gorngv, Uv, ninh mv hiuv duqv ninh zuqc deix mienh nduov ninh aqv loh, deix mienh zorqv ninh aqv nor. M'dauh hungh diex cingx daaih gorngv, Aav, yie mbuo yaac mv zeiz gorngv nduov meih hnangv haaix nor. Muoc aac, naaiv yie yaac mv zeiz gorngv se zoux la'benv lorqc. Yie naaiv ziangh ziangx yietc dauh hungh diex, gunv njiec yietc norm guoqv. Yie buatc muoc meih nzueic haic, yie buatc meih muoc meih dauh siangx wuov, yie ziangh zuqc wuov muangh mi'aqv. Yie hnamv muoc meih haic, yie oix longc muoc meih zoux nyei auv. Weic hnangv naaic yie cingx daaih daaih naaiv nduov zuqc deix muoc hnangv. Mv baac aeqv, tov muoc meih mv dungx biaux yie. Tov muoc meih ndau wuov mv dungx nqemh yie oc. Gan yie longc yie zoux nyei auv, zoux jienv hungh maac yiem yie mbuo nyei deic-bung nor. M'dauh koiv luangh hungh sieqv ninh haiz gorngv hnangv naaic se ninh hnangv hnangv maiv ziangh mienh se yaac m'daaih taux ziangh hoc yaac m'daaih oix zuqc longc nqo, oix zuqc longc auv nyei. Haaix dauh mv baac m'daaih zuqc puix cai puix doix nyei. Ninh buatc m'dauh hungh diex naaiv ziangh daaih zuqc yaac nzueic, heuc zoih yaac maaih, zoux duqv m'buoqv jiem m'buoqv norqc nauz gaengh gueiv, zoux daaih yaac nor deix nzueic aqv. Zoux daaih yaac nor deix horpc ninh nyei heuc aqv. Ninh hnamv daaih nyei longc m'dauh hungh diex zoux ninh nyei nqox nor, guv liangc se yaac m'daaih mv kuei, mv haih maaih doh naanc duqv nor. Ninh cingx daaih zuqc tongh ix jienv gan jienv m'dauh hungh diex naaiv mingh. O, cuotv cuotv gau se dauh nouh gauh ong naaic zueiz jienv maengx nzangh hen naaic, yiem naaic mborqv daanh baah muangx haaix nziaauc maah. Zoux gau ninh buatc maaih buo norm norqc aa ndaix daaih nzopc jienv gu'nguaaic ninh mbuo nyei nzangv gu'nguaaic wuov, nzangc ngorc wuov. Haiz m'deix norqc aa yiem naaic gorngv waac, m'dauh nouh gauh ong yaac muangx duqv hiuv nyei. Maaih norm ga'se, o, ih zanc naaiv se m'dauh hungh diex zorqv m'dauh kuaaiv longh hungh sieqv lorqc, dorh jienv cuotv lorqc, mv baac aeqv, ninh mbuo zungv daaih noic mv duqv longc zoux auv lorqc, la'buo nyei maengc mv haih noic duqv longc zoux auv zoux nqox lorqc nor. Maaih da'nyeic norm aengx dau, duqv nyei lorqc. Ih zanc naaic ninh mbuo zungv juangc nzangv nzaeng, juangc nzangv zueiz, gan jienv doic mingh ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei longx, ndongc haaix nyei hnangv i hmuangv ni nor. Da'yietv nor aengx gorngv, aav, naaic meih buatc hnangv naaic hnangv mv baac aeqv, hitv dangh naaiv la'buo nzaeng jienv nzangv cuotv mbiaangx mv maengx ndaaih hen, mv maengx kuaaiv hen naaic. Norm ziangh hoc naaic se maaih dauh maaz daaih taux naaic daaih ndongc haaix nyei nzueic oc. M'dauh hungh diex ninh mv hiuv duqv ninh nyorng faaux m'dauh maaz meih gih jienv nor. M'dauh maaz naaic se ninh daaih yietc siangx ziangh zuqc wuov ndaix faaux gu'nguaaic, mouc nzaamc gu'nguaaic mi'aqv. Mangc mv buatc, mangc mv zien, haaix ndau lorz mv buatc ninh mi'aqv loh, m'siangx naaic nor. Mv baac nyutc se gorngv taux maaih mienh gorngv mbuox hungh diex nor, hungh diex hiuv duqv nor nyutc. Wuov dauh mienh gorngv mbuox wuov dauh mienh se huaax benx la'bieiv mi'aqv loh. Ninh nyei zaux daaih hnangv la'bieiv nor, ngaengc mingh mv duqv ndau, mv haih cau zaux aqv nor. Da'nyeic norm aengx naaic gaax wuov nyutc, aengx oix zuqc maaih haaix nyungc faan faqv hnangv haaix nor zoux duqv nyei fai se nor. Da'yietv norm ninh gorngv, maaih nyei. Gorngv taux haaix dauh hiuv duqv nor, buatc dauh maaz taux naaic aeqv, liemh zeih njuonx tiux faaux naaic, maaz da'daanx naaic mingh, maaz ninh mbuo nyei maaz orn naaic, maaih zung nzuqc ndaauv cipv jienv naaic se liemh zeih baeng zung nzuqc ndaauv daaih zorqv m'dauh maaz naaiv haqv daic mingh nor se daaih duqv mi'aqv nor. Mv baac aeqv, zungv mv gaengh duqv longc zoux auv lorqc. Ih zanc nor ziangh hoc aeqv, mborqv duqv m'dauh maaz daic mingh nor, hungh diex se yaac daaih duqv m'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv naaiv gan jienv m'dauh hungh diex mingh. Nzuonx taux jiex hungh diex dinc wuov, buatc maaih deix hungh lui yiem jienv naaic ndongc haaix nyei nzueic. Deix lui naaic se siang-laangh nyei lui. Gorngv taux hungh diex mv hiuv duqv, hungh diex zorqv m'deix lui daaih zuqv jienv nor nyutc, hungh diex liemh zeih muangv daic mi'aqv. Zuqc yaac m'daaih mv duqv longc dauh kuaaiv luangh hungh sieqv aqv. Hnangv gorngv se haaix dauh haih hiuv duqv gorngv mbuox hungh diex nor, se wuov dauh mienh ninh yiem mv ndiev zaux naaiv, taux ninh nyei mba'nziu naaic dauh huaax benx la'bieiv nyei loh, ngaengc nyei loh, cau mv duqv zaux, zuqc yaac m'daaih mba'nziu zuqc yaac mv haih dongz aqv. Mv baac gorngv taux maaih dauh mienh mingh taux naaic zorqv m'deix lui naaic zoi huaav buov douz mingh nor nyutc, yaac m'daaih aengx njoux duqv hungh diex cuotv nyei nor. Zorqv m'deix lui buov nyei lorqc, zungv daaih jiex duqv da'nyeic kang hnangv. Hungh diex zungv yaac daaih mv haih duqv m'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv longc zoux auv. Maaih taux da'faam wuov kang. Taux da'faam wuov kang naaiv se hungh diex jauv naaic m'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv ziouc zingx mbenc diuv daaih hopv yiem naaic baaix dorngh. O, liemh zeih baaix dangh dorngh nor se m'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv naaic liemh zeih ninh njangx njiec wuov ndau mingh. Naaic oix zuqc maaih dauh mienh mingh liepc m'dauh sieqv jiez sin daaih, dorh m'dauh sieqv mingh bueix jienv huaav coux longc sim baqv m'dauh sieqv nyei buoz cuotv buo diemv nziaamv nor. Liuz hnangv naaic cingx daaih njoux duqv m'dauh sieqv nangh daaih, cingx daaih noic duqv hungh diex longc, ninh mbuo cingx daaih duqv zoux i hmuangv nor. O, mv baac aeqv, gorngv taux maaih haaix dauh gorngv mbuox nor, nyungc aeqv, hungh diex hiuv duqv nor, gorngv mbuox hungh diex nor, nyungc se dauh mienh naaic daaih ziangh sin yiem naaiv zaux taux m'nqorngv naaic m'dauh huaax benx la'bieiv mi'aqv. Daaih hnangv la'bieiv nor souv jienv ndorm daaih mv haih dongz aqv nor. M'dauh nouh gauv ong muangx liuz hnangv naaic se ninh yaac m'daaih haiz gamh nziex gau aqv. Mv gamh ko lo, zueiz jienv ndau hnangv ga'lauh nyei, ninh cingx daaih funx dingc heuv, liepc dingc heuv njoux ninh nyei hungh diex maah. Ninh mbuo nzaeng jienv nzangv cuotv loh, cuotv gau se mv lauh camv nyutc taux naaic kuaaiv hlen cuotv ga'nyiec nzengc daaih se liemh zeih naaic gengh se buatc maaih dauh maaz nzaatc siqv nyei, mbiunv mbiun nyei, ndongc haaix nyei nzueic, daaih maaz bi naaic daaih muon muon nzueic gau aqv. Souv jienv ndau dauh hungh diex gorngv se, Ov, ninh oix ginh dauh maaz nzuonx nor. Ninh gorngv se tiux mingh ginh dauh maaz, gorngv m'dauh nouh gauv ong cingx daaih yietc siangx tiux jiex ndaangc mingh, faaux m'dauh maaz daanx naaic baeng dauh maaz nyei maaz orn naaic, maaih zung nzuqc ndaauv cipv jienv naaic, ninh baeng zung nzuqc daaih yietc siangx pitv m'dauh maaz nyei maaz jaang, ndutv ninh m'dauh maaz cingx daaih daic mingh bueix jienv ndau ndingv ndingh wuov. M'hitv naaic se hungh baeng nyei naaic camv nyei. M'daaih hungh baeng naaic gorngv se nqemh m'dauh nouh gauv ong. Hungh diex mingh gih maaz, ninh zungv oix nzaeng hungh diex nyei maaz zoux. Hungh diex nyei maaz daic hnangv naaic se zuiz hlo haic aqv, oix zuqc dorh m'dauh nouh gauv ong mingh wuotc zuiz nor. Hungh diex gorngv, Uv, mbuo cin-maanc mv dungx gorngv hnangv naaic. Dauh nouh gauv ong naaiv ninh zoux hnangv naaic se ninh zoux daaih tengx yie hnangv. Yie m'daaih hiuv nyei lorqc, ninh zoux naaic daaih zoux longx nyei jauv hnangv. Ndongc haaix mv baac aeqv, maaih haaix nyungc mbuo mv gaengh hiuv duqv. Ninh zoux daaih tengx yie mv baac yie mv gaengh hiuv duqv hnangv, mv dungx gorngv dorh zuiz bun ninh nyei oc nor. Gorngv liuz wuov buoqv hungh baeng daaih mv gamh doqc mv gamh ko lo aqv. Yiem naaic se la'buo yaac m'daaih gan jienv jauv nzuonx, yangh jienv jauv nzuonx, nzuonx gau lauh nyei cingx daaih taux hungh diex nyei dorngx mingh. Nzuonx taux jiex hungh diex nyei dorngx naaic, ninh mbuo yaac buatc maaih deix lui an jienv ndau, siang siang wuov nzueic nyei, zoux siang-laangh lui. Dauh hungh diex ninh se a'heiv haic, ninh tiux jienv mingh zorqv m'deix lui daaih zuqv zoux siang-laangh nor. Mv baac aeqv, dauh nouh gauv ong yaac yietc siangx tiux mingh caangv deix lui zoi bieqc huaav za'nzauc buov. O, liemh zeih douz buov deix lui ziangh zuqc ziec mietc mingh maah. Liuz aeqv, m'buoqv hungh baeng naaic aengx gorngv nqemh m'dauh nouh gauv ong naaiv nzaeng hungh diex nyei lui naaic se zuiz hlo haic. Oix zuqc zorqv m'dauh nouh gauv ong daaih wuotc zuiz nor. Hungh diex aengx gorngv, heuc m'buoqv hungh baeng mv dungx gorngv haaix naaiv camv, mv dungx dorh zuiz mingh bun ninh nyei nouh gauv ong nyiex. Ninh nyei nouh gauv ong zoux hnangv naaic se zoux longx bun ninh hnangv nor. Gorngv baac se yaac m'daaih aengx dorh zuiz mingh bun m'dauh ong nyiex. Yiem naaic se yaac m'daaih aengx gan jienv jauv nzuonx aqv. Nzuonx bieqc wuov jiex biauv mingh. Hungh diex bun m'buoqv domh jien naaic mbetc diuv daaih hopv. Gan ninh jauv m'dauh hungh, kuaaiv luangh hungh sieqv naaic se gitv huon. O, hopv diuv naaic nyinc gau, mienh daaih naaic hoqc jaax se mbiouh mbiouh nyei camv gau maah. Nor ziangh hoc se taux ziangh hoc yaac baaix dorngh aqv. Hungh diex gueic jienv naaic baaix dorngh. M'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv zuqc gueic jienv naaic baaix dorngh. Liemh zeih se mv dauh kuaaiv luangh hungh sieqv yaac muangv njangx wuov ndau mingh. M'dauh nouh gauv ong mv duqv aqv cingx daaih horpc mv dauh kuaaiv luangh hungh sieqv naaiv. Liepc mv dauh kuaaiv luangh hungh sieqv jiez sin horpc bieqc wuov jiex gu'nyuoz la'buo mbuo nyei gen coux wuov mingh bueix jienv wuov. M'dauh nouh gauv ong naaic ninh yaac mv maaih sim baav mv dauh kuaaiv luangh hungh sieqv nyei buoz. Ninh cingx daaih baeng ninh nyei nzuqc dorn daaih longc ninh nyei nzuqc dorn baav dauh kuaaiv luangh hungh sieqv nyei buoz. Cuotv ninh buoz diemv nziaamv, kuaaiv luangh hungh sieqv cingx daaih fingx daaih. Mv nzunc naaiv hungh diex cingx daaih aengx duqv dorh jienv mingh baaix baac dorngh. Hungh diex cingx daaih duqv longc jienv m'dauh kuaaiv luangh hungh sieqv zoux i gox ni. Mv norm ziangh hoc naaiv se hungh diex gorngv nqemh m'dauh nouh gauv ong naaiv yaac baeng nzuqc daaih zoux gaatv naaic dauh hungh maac naaic nzie, oix longc hungh maac nyei maengc fai se nor. Mv duqv naaic se oix zuqc gaatv dorh mingh wuonx hnangv nor. Wuonx jienv njang hnoi dorh mingh gaatv jaang aqv nor. M'buoqv hungh baeng cingx daaih zorqv m'dauh nouh gauv ong naaiv dorh mingh wuonx jienv. Yietc muonz gong jiex njang hnoi yietc nziouv se m'buoqv hungh baeng naaic dorh m'dauh nouh gauv ong naaiv mingh ndoh jienv wuov gu'nguaaic baengh wuov, dorh mingh gaatv jaang aqv. Daix dauh nouh gauv ong daic aqv nor. Dauh nouh gauv ong naaic ninh cingx daaih gorngv, O, naaic gaax hungh diex ninh duqv gorngv joux baav waac nyei fai mv duqv. Gan jienv leiz nor se dorh mienh mingh gaatv jaang naaiv se aav lamh gaatv naaic daaih zuqc bun mienh gorngv i ziex joux waac nyei nor. Hungh diex gorngv duqv nyei, bun gorngv nyei nor, m'dauh nouh gauv ong cingx daaih gorngv, Aav, yie naaiv mbuo zorqv yie daaih wuotc zuiz mbuo, dorh yie daaih daix naaiv mbuo laaic dorngc yie nyei lorqc. Yie zoux buoz-ziex diuc, zoux buoz-ziex kang naaic yie se zoux daaih njoux hungh diex, zoux daaih tengx hungh diex hnangv nor. Yie gaatv maaz daic wuov yie zungv njoux hungh diex. Yie zorqv wuov deix lui buov wuov zungv njoux hungh diex. Yie baav hungh maac nyei buoz cuotv nziaamv naaic zungv daaih njoux hungh diex hnangv nor. O, saauc gorngv baac hnangv. M'dauh hungh diex gorngv se nyutc se gengh haiz korv-lienh haic, hnyouv mun haic nyei, laaic dorngc dauh nouh gauv ong, nyanc nyutc gaanv bungx nouh gauv ong cuotv daaih nor. M'buoqv hungh baeng naaic cingx daaih jaiv hlang bungx dauh nouh gauv ong cuotv daaih. Liemh zeih m'dauh nouh gauv ong saauc cuotv ndau daaih hnangv weic laaix ninh gorngv zien, ninh gorngv cuotv m'buoqv waac daaih hungh diex duqv hiuv. Gan jienv naaic ninh cingx daaih zuqc benx biv ni. Ninh daaih liemh yiem naaiv buoz-zaux faaux nqorngv naaic ninh benx biv. Sou jiu ndau mbaang ngaengc nyei dingv dingc nyei hnangv, mv haih dongz aqv. Yiem naaic daaih se m'dauh hungh diex ninh korv-lienh m'dauh nouh gauv ong haic, ninh yaac horpc m'dauh nouh gauv ong dorh mingh yiem jienv ndau ninh nyei gen. Haaix zanc mv baac sou jienv ninh nyei gen, yiem jienv ninh nyei ga'hlen naaic, haaix zanc mv baac ninh zungv yaac duqv buatc jienv. Hungh diex longc jienv naaic dauh kuaaiv luangh hungh sieqv naaic se yaac mv lauh camv, maaih fu'jueiv daaih yungz duqv i dauh sung gu'nguaaz dorn. Ndongc haaix nyei nzueic, ndongc haaix nyei muangx gorngv oc. Zoux gau mv deix i dauh dorn hlo duqv i buo hnyangx aqv, haiz nyei ndau nziaauc aqv. Naaiv hitv naaic se dauh hungh diex ninh cingx daaih yiem naaic gorngv jauv dauh nouh gauv ong naaic ninh benx la'biv nyei lorqc. Mv baac dauh hungh diex ninh gorngv, Aav, gengh haiz gengh korv-lienh meih haic nyei. Yietc seix mienh meih tengx hungh diex, setv mueiz meih yaac weic laaix tengx hungh diex gauh zoux meih benx la'biv mingh sou jiu ndau doh naanc haic nyei, kouv haic, korv-lienh haic nor. Hnangv haaix nor deix noic duqv meih ziangh longx daaih benx mienh daaih, ziangh duqv nangh daaih nor. Dauh la'biv mienh naaic ninh dau, Duqv nyei lorqc, gorngv taux hungh diex meih sieqv duqv guangc njiec meih nyei haaix nyungc longx da'yietv, meih oix da'yietv, meih hnamv da'yietv hoc wuov, meih dorh mingh tiuv yietc nor, nyungc daaih noic duqv yie ziangh benx mienh nyei nor. Dauh hungh diex gorngv, Wuov yie yietc seix mienh naaiv yie mv korv-fiqv lorqc. Dorh haaix nyungc mingh yietc zuqv yietc hnangv. Da'faanh noic duqv meih ziangh benx mienh daaih, da'faanh noic duqv meih nangh daaih hnangv nor. M'dauh la'bieiv-mienh ninh gorngv, Aav, mv zuqc longc haaix nyungc camv lorqc. Da'faanh hungh diex meih sieqv duqv dorh meih deix i dauh gu'nguaaz dorn naaic, dorh daaih yienc hnangv daaih noic duqv yie nangh nyei nor. Dauh hungh diex ninh hnamv hnamv dangh nor ninh gorngv, Aav, meih deix yietc seix mienh njoux yie, njoux cingx daaih duqv nyei maengc cuotv daaih. Hnangv naaic yie m'daaih tongx ih nyei hnangv, m'daaih yietc nyei nor. Gorngv baac hnangv naaic nyei wuov deix i dauh gu'nguaaz dorn wuov liemh zeih huaax mingh haaix ndau mv buatc nyei loh. M'hitv naaic se m'dauh la'bieiv-mienh naaic yaac aengx huaax benx ndaangc wuov dauh la'buo nyei nouh gauh ong wuov daaih. Souv jienv naaic ndongc haaix longx-longx ninh ninh yie naaic gorngv waac. Hungh diex haiz longx heuc haic aqv, a'heiv haic nyei. Hiuv mingh qam jienv dauh nouh gauh ong yie naaic. O, qam jienv ndongc haaix nyei lauh yie naaic gorngv waac. Dauh nouh gauh ong ninh gorngv, O, hungh diex nyei heuc se ndaauv haic. Hungh diex nyei heuc longx haic nyei. Haih hnamv mienh, haih maaih yiem gong longx haic. Hnangv naaic se yaac daaih aengx bun hungh diex nyei i dauh gu'nguaaz dorn nzuonx daaih aqv nor. Gorngv baac hnangv deix i dauh gu'nguaaz dorn aengx huaax cuotv ndau daaih yiem jienv ndau ndongc haaix nyei. Longx-longx ninh ninh. M'dauh hungh maac naaic ninh mingh zoux gauh gong ninh nzuonx daaih, mangc wuov ndau dauh la'bieiv-mienh yiem nor dorngx wuov yaac mv buatc dauh la'bieiv-mienh. M'dauh hungh maac naaic gaax hungh diex, Dauh la'bieiv-mienh cuotv haaix nyungc aqv nor. Hungh diex gorngv, O, naaic se ninh daaih yiem jienv naaiv yie heuc cingx kuh yiem hnangv. Ninh mv yiem naaiv nor yie yaac heuc mv benx yiem, yie haiz korv-lienh haic, yie haiz jangx ninh haic. Yie oix zoux ninh benx mienh daaih. Hnangv naaic nor se heuc cingx daaih kuh yiem hnangv. Ninh auv gorngv wuov meih hnangv nor haih maaih haaix nyungc fun baac zoux duqv benx mienh nyei nor. Aengx haih noic duqv ninh ziangh longx nzuonx daaih nyei nor. Ninh nqox gorngv maaih nyei lorqc. Da'faanh mbuo dorh mbuo nyei i dauh gu'nguaaz, sung gu'nguaaz naaiv mingh yietc nor ninh daaih duqv nzuonx nyei nor. Ninh auv hnamv hnamv, ninh auv gorngv se wuov, m'dauh nouh gauh ong naaic se en zingh hlo haic, njoux duqv la'buo nyei maengc cuotv daaih. Dorh la'buo nyei gu'nguaaz mingh yietc nor, la'buo yaac m'daaih tongx ix nyei nor. Ninh nqox haiz ninh auv jauv ninh nyei heuc m'daaih dongh heuc nyei. Ninh ziouc daaih heuc m'dauh nouh gauh ong jauv jienv ninh nyei i dauh gu'nguaaz, bye bye, bye bye nyei cuotv daaih bun ninh nyei auv buatc. Ninh auv cingx daaih haiz, o, longx heuc haic aqv. Gu'nguaaz yaac duqv ziangh longx yiem wuov ndau, nouh gauh ong yaac duqv ziangh longx yiem wuov ndau. Hnangv naaic se longx haic aqv nor. Yiem naaic daaih se la'buo yaac m'daaih dongh heuc haic nyei. Laanh hnamv laanh horc nor gau aqv. Gunv jienv deic-bung ndongc haaix nyei baengh dingc, yietc seix mienh duqv njien-youh baengh orn nor. Deix gouv naaiv yaac taux naaiv liuz oc. Huv mingh faaux gemh ziangh hnoi nziaauc, ziangh hnoi saau, saau saau nziaauc nziaauc yaac bueix wuov ndau ndiangx-gorn njormh. Zoux gau nqa'haav mv aanx aav lamh huaang aqv. Ninh cingx daaih gan jienv jauv nzuonx. Nzuonx mbiaangx ndaamv-jauv naaic ninh tiux faaux tiux njiec nyei, baac ih zoux nie guoqv naaic nyei lui-houx ih wungx waac la'hopv gau aqv. Tiux gau kuonx nzengc aqv. Hatc pietv pietv wuov, hatc yaac cuotv daaih naaic lui-houx yaac m'daaih ndorn nortv nortv duqv dongz wuov. Ninh zuqc baeng zaqc tiux nzuonx mbiaangx biauv daaih kuonx oc. Tauv qiex forx forx. Ninh tiux bieqc biauv mingh buangh ninh nyei aa gorx. Ninh lomh kuaaiv nyaanh daaih bun ninh aa gorx mangc. Ninh gorngv, Aa gorx aac, mv kuaaiv nyaanh naaiv se yie ganh lorz daaih, yie ganh zoux bieqc daaih oc nor. Ninh gorx zorqv mv kuaaiv nyaanh daaih nanv nanv mangc mangc. Ninh daaih yietc siangx mbiou zoi gan naaic liangx lienh kuotv cuotv wuov ndiev gaengh kuh lau, ndortv wuov ndiev wuom-njang mingh. Ninh ziouc nqopv nqopv nyei hiemx ninh dorn, Mv kuaaiv nyaanh naaic meih nduov yie hnangv naaic. Naaic mv zeiz meih ganh zoux daaih nyei nyaanh oc, meih nduov yie hnangv nor. Ninh dorn yaac m'daaih mv gamh kuv lo aqv. Sau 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 nyei jiex maengc mingh ziangh zuqc mingh. Mv siangx naaiv se ninh yaac qiex jiez aqv, mv dauh ong aac. Ngopv ngopv nyei nyau jienv hiemx, liemh ninh auv hiemx. Ninh cingx daaih heuc ninh auv jauv jienv ninh dorn bieqc naaic daaih ninh hiemx. Ninh gorngv ninh auv se yaac m'daaih mv benx, bouc ninh dorn yaac bouc mv zuqc jauv aac. heuc ninh auv se yiem naaiv se mv dungx bouc ninh dorn aqv. Bouc nor ninh se mv guangc zuiz bun ov nor. Jangx hnoi guei dingc, heuc ninh nyei dorn naaic ganh cuotv wuov nyieqc hei zaangc dongc zaangc wuov mingh lorz zinh nyaanh. Ganh lorz duqv zinh nyaanh daaih, uix duqv ganh nyei ga'sie biouv, dorh duqv kuaaiv domh kuaaiv nzuonx daaih bun yie mangc nor mv nyuoqc. Yie cingx daaih sienx, yie cingx daaih funx. Mv zeiz nyeic yiem daaih mv dorh haaix zanc daaih sienx nor. Dauh ong hnangv naaic hiemx liuz se, dauh m'sieqv mienh naaic ninh yaac gorngv mbuox ninh nyei dorn, Dorn aac, naaiv mbuo gengh se mv haih laamh fungc zoux aqv. Mbuo yaac mv gamh duqv nduov meih nyei gorx aqv. Ndongc haaix nduov ninh yaac hiuv nyei, ninh yaac mv sienx. O, hnangv naaic se meih oix zuqc gengh se ganh cuotv wuov nyieqc mingh maaic gong zoux lorz zinh nyaanh oc. Haaix zanc lorz duqv gong, lorz duqv zinh nyaanh, maaiz duqv lai-hnaangx gaux meih ganh nyanc, zengc njiec yietc kuaaiv domh kuaaiv nor, meih dorh jienv nzuonx daaih bun meih nyei aa gorx. Wuov nzunc siangx wuov meih nyei gorx cingx sienx hnangv nor. Gorngv baac se nqa'haav hnoi naaiv, dauh dorn ninh se gengh mbetc jienv ninh nyei lui-houx mingh loh. Cuotv ndiev hei mingh, ndiev dongc zaangc naaic mingh saau naaic lorz gong zoux. Weic naaic ninh nyei buoz-zaux sopv haic, ninh mv haih zoux haaix nyungc gong. Lorz taux haaix ndau mv baac mienh heuc ninh seix zoux diqv dien mangc hnangv. Ninh yaac mv haih zoux gong nyei. Hnangv naaic se lorz mienh camv haic aqv. Naaic taux biauv-ziouv camv haic aqv, mienh yaac mv maaih yietc huov laengz ninh, mv maaih yietc huov zipv ninh mingh zoux gong nyei. Zoux gau ninh taux ndau hei naaic maaih huov mienh yiem naaic zouv lai-hnaangx maaic. Kaeqv mienh mingh naaic maaiz lai-hnaangx yiem naaic nyanc camv nyei. Dauh dorn cingx daaih taux naaic mingh gan huov mienh naaic tov gan ninh mbuo nzaaux yienh nor. Huov mienh yaac laengz jienv bun ninh gan nzaaux yienh. O, nzaaux yienh se buoz-zaux cou haic gengh, buoz-zaux sopv haic gengh zoux daaih blingv blongv nyei. Gauh gauh yienh nquaqv yienh huv nzengc ndongc haaix nyei camv. Mv baac aav daaih bangc se naaic biauv-ziouv longx, biauv-ziouv yaac mv hiemx. Biauv-ziouv gorngv se mv nyungc naaic meih yaac mv haih zoux gong, yaac mv haih nzaaux yienh. Aav, meih gauh yienh huv haic aqv. Se mv gamh nziex meih maaih maanc hoqc oc. Maanc hoqc haih nzaaux daaih wuov, meih yiem naaiv tengx yie nzaaux yienh lauh deix camv deix nyei. Mbiev jiex meih nyei gauh yie nyei yienh huv wuov deix wuov mingh. Hnangv naaic m'daaih duqv nyei aqv. Yie zuqc yaac mv yaac meih liemh zeih zorqv zinh nyaanh bun yie. Weic naaic se liemh zeih naaic ninh yaac mv haih maaih zinh nyaanh, heuc ninh zorqv zuqc yaac zorqv mv duqv deix jauv ni. Ninh cingx daaih yiem naaic gan dauh huov mienh naaic yiem naaic nzaaux yienh lauh nyei. O, zoux gau se haih nzaaux yienh mbiaangc nzengc maah. Buoz-zaux heng nzengc nyei aqv, nzaaux yienh mv haih huv aqv. Cingx daaih zoux duqv gong mbiev duqv jauv duqv ninh ndaangc gauh yienh huv wuov nzengc mingh. Mv nzunc naaiv se ninh yaac aengx cuotv da'nyeic norm dorngx mingh gan mienh zoux, tengx mienh gaeqv normh biou njuov dorh mingh maaic la'haaix zoux. Ziex jangx zoux nor ninh yaac m'daaih mv gaengh naaic haih zoux lorqc. Gunv zoux se yaac gunv haih, gunv zoux gunv haih. Zoux gau se yaac m'daaih haih camv nyei. Zoux gau ninh yiem naaic gan mienh zoux duqv yietc caamx nor ninh aengx suiv dorngx. Haaix nyungc gong ninh yaac mingh zoux nzoih ov naaic hitv naaic. Mingh tengx mienh gaeqv zaangh gaeqv ndiangx, mingh tengx mienh zouv lai-hnaangx maaic la'haaix. Zoux gau ninh se buoz-zaux mbiaangc haih zouv duqv lai-hnaangx kuv nyei. Benx mienh nzengc aqv. Mv nzunc naaiv se haaix nyungc zungv haih zoux aqv. Gunv zoux ninh yaac duqv deix zinh nyaanh, duqv deix zinh hauh nor ninh daaih siou jienv. Siou siou gau deix zinh hauh camv nyei, gaux tiuv duqv yietc kuaaiv domh kuaaiv wuov nzunc siangx wuov. Ninh cingx daaih dorh deix zinh hauh mingh tiuv duqv yietc kuaaiv domh kuaaiv daaih se dapv jienv gan jienv jauv nzuonx loh. Nzuonx taux biauv buangh ninh nyei aa gorx, lomh kuaaiv domh kuaaiv naaic bun ninh nyei aa gorx mangc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei gorx, Gorx aac, mv kuaaiv domh kuaaiv naaiv se zien-zien yie ganh mingh zoux duqv daaih mbeu nor. Ninh nyei gorx zorqv daaih mangc mangc, mbienc buoz zoi bieqc huaav daaih nziaauc kuotv mingh. Wuov, ninh dorn se gengh buatc ninh nyei gorx zoi hnangv naaic, ninh gengh se korv-fiqv haic nyei. Bungx douz tiux mingh huaav daaih nzaauc naaic, ziex baeng douh zaangc naaic cuotv mingh, ninh cingx daaih ziex baan ninh koiv domh koiv cuotv daaih, zorqv mingh nzaaux nzaaux nzengc nanv jienv. Ninh zuqc daaih taux daaih gorngv ninh nyei gorx, Gorx aac, meih fungc ndongc naaic nyei deix doqc cunv naaic, fungc hnangv nor deix mv haih tengx yie korv-fiqv. Yie mingh zoux duqv ziex hlaax nyieqc cingx daaih duqv mv kuaaiv domh kuaaiv dorh jienv nzuonx. Nzuonx daaih ndongc naaiv nyei kouv meih zungv mv haih tengx yie korv-fiqv, mv haih tengx yie hnamv yie, korv-lienh yie. Meih zorqv zorqv nyei mingh zuaiv buov douz mingh hnangv, yie gengh korv-fiqv haic mun haic nyei nor. Wuov zorqv ninh kuaaiv domh kuaaiv daaih nanv jienv, zueiz jienv naaic gengh se benx huin benx muic nyei, nyiemv nyiemv lorqc lorqc nyei, yie naaic gorngv korv-fiqv haic nyei. Hnangv nor deix gorngv ninh nyei gorx se daaih gorngv, O, mv siangx nyungc aa gorx sienx meih aqv. Dorn aac, longx haic aqv loh. Aa gorx oix meih se ganh mingh lorz duqv yietc kuaaiv domh kuaaiv bun aa gorx, se weic hnangv naaic. Taux ih hnoi nor meih haih hiuv duqv korv-fiqv meih nyei nyaanh, haih hiuv duqv zoux gong gouv cingx daaih duqv nyaanh. Hnangv naaic m'daaih longx haic aqv, dorn aac. Yiem naaiv mingh se aa gorx bungx heuv aqv, aa gorx orn fim aqv. Gorx naaiv gorn-ndoqv se maaih hoz nyei lorqc, zinh nyaanh maaih camv nyei lorqc. Ih nzunc naaiv se aa gorx hiuv duqv meih duqv mingh cuotv naaiv nyieqc mingh litc gau, meih cingx daaih hiuv duqv zoux seix zaangc hnangv haaix nor, hiuv duqv korv-fiqv zinh nyaanh hnangv haaix nor. Norm ziangh hoc nor se aa gorx bungx heuv aqv, orn fim aqv. Mbu'ziex zong zinh nyaanh gorn-ndoqv naaiv aa gorx daaih giu bun meih nzengc aqv loh. Yiem naaiv mingh se meih ganh gunv longx jaa-dingh mbaac. Aa gorx gox aqv, aa gorx se hiuv duqv yiem nziaauc hnangv oc. Gorx mv zoux haaix nyungc aqv loh. Meih ganh hiuv duqv goux longx jaa-dingh, goux longx aa gorx, goux longx aa maa m'daaih duqv nyei aqv. Gorngv mbuox ninh nyei dorn hnangv naaic se, yiem naaic daaih ninh yaac m'daaih giu nzengc ninh nyei jaa-dingh gorn-ndoqv bun ninh dorn ganh gunv nzengc nyei loh. Mv baac se ninh dorn yaac m'daaih haih hiuv duqv gunv duqv zinh nyaanh longx, haih hiuv duqv zoux gong-bou leih dauh, haih hiuv duqv goux longx jaa-dingh, goux longx ninh nyei diex maac ndongc haaix nyei longx. Zoux gau naaic se daaih gunv zoux yaac gunv butv zoih jienv mingh hnangv. Mv dauh dorn naaiv zoux gau ninh taux ziangh hoc longc auv, ninh nyei aa gorx mbuo tengx ninh gorngv auv daaih bun ninh longc jienv, orn jienv jaa, gunv jienv jaa-dingh, yaac m'daaih gunv zoux gunv benx jienv mingh. Gunv zoux yaac gunv maaih njien-youh baengh orn jienv mingh hnangv. Maaih m'dauh ong naaic, la'buo ing guv ong yaac maengc longx nyei, ziangh duqv 80 lengh hnyangx la'buo cingx daaih nzuonx seix. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo mienh muoz aengx lomh nzoih zipv jienv muangx mv dauh bungx jiem-fin baeqv yiem naaiv Taiv Guoqv gorngv deix njang hnoi bungx ciou nyei hnoi-nyieqc nyei gouv oc. Mv diuh naaiv se njaaux dorn haih hnamv zinh nyaanh nyei gouv. Loz-hnoi naaic maaih i hmuangv orn jienv jaa, duqv camv hnyangx aqv, yaac mv maaih fu'jueiv nyei. Ninh mbuo yaac zoux duqv butv zoih haic oc. Zinh nyaanh yaac maaih camv, ngongh maaz saeng-kuv yaac maaih camv, haaix nyungc yaac maaih nzoih, haaix nyungc yaac maaih mbienc haic nyei, mv nzauh heix yietc deix nyei. Ninh mbuo se yaac hnamv fu'jueiv haic nyei. Hnoi jiex hnoi, hnyangx jiex hnyangx, hnamv oix duqv dauh fu'jueiv daaih, hoz daaih se tengx ninh mbuo nzipc zong nzipc zouv nor. Hnamv gau se yaac gengh se duqv camv hnyangx jiex aqv. Ninh nyei auv yaac gengh se maaih sin daaih, faaux sin daaih. Taux ziangh hoc yungz duqv gu'nguaaz njiec ndau, mangc buatc duqv dauh dorn se yaac m'daaih ziangh biauv, orn fim ziangh biauv longx heuc haic nyei a'heiv haic aqv. O, i hmuangv se hnamv haic dorh longx gau maah. Yungz duqv m'dauh gu'nguaaz dorn daaih, ninh nyei auv ba'laqc hnamv gu'nguaaz haic, dorh ndongc haaix nyei longx, bun nyanc ndongc haaix nyei hungh longx, hopv ndongc haaix nyei longx, zorng-zuqv yaac bun lui-houx longx nyei zuqv, lui-houx nzueic nyei zuqv hnangv. Gunv zoux gu'nguaaz naaiv yaac gunv hlo. Mv baac aeqv, m'dauh gu'nguaaz dorn naaiv, ninh mbuo naaic butv zoih haic, ninh mbuo ba'laqc hnamv haic. Ninh nyei maa naaic daaih sieqv mv duqv bun gu'nguaaz zoux gong, sieqv mv duqv njaaux gu'nguaaz zoux ndorm muonz gong tengx naaiv tengx wuov hoc. Ov, zoux aqc naaiv zungv ga'nziex gu'nguaaz kouv, ga'nziex gu'nguaaz mun, daaih bun gu'nguaaz yiem henh yiem nziaauc hnangv. Zoux gau gu'nguaaz yaac hlo deix aqv. Dauh mienh jangc mienh ninh gorngv se heuc ninh nyei auv njaaux haaix nyungc se njaaux, oix zuqc njaaux gu'nguaaz haih zoux gong, njaaux gu'nguaaz oix zuqc haih jienh cingx deix, hoz daaih naaiv cingx daaih benx mienh ov nor. Mv baac ninh nyei auv naaic ndongc haaix sieqv mv duqv bun ninh nyei gu'nguaaz zoux gong. Zoux gau gu'nguaaz hlo aqv, benx houh saeng dorn aqv. Norm ziangh hoc naaic se heuc gu'nguaaz mingh zoux gong, gu'nguaaz yaac mv muangx nyei loh. Njaaux gu'nguaaz zoux gong, gu'nguaaz yaac mv muangx. Ndorm muonz heuc zuqc deix baav buoz-zaux zuqc yaac gu'nguaaz lueic mv zoux. Daaih kungx nor hiuv duqv yiem henh nziaauc hnangv. Ov, zoux gau dauh gu'nguaaz naaiv benx houh saeng dorn naaiv mv baac ganh nyei sin zuqc yaac lueic mv fioux, lui-houx zuqc lueic mv nzox. Ninh nyei maa tengx nzox daaih, pui nqaai mv baac zuqc lueic mv yienc nyei. Zoux gau mv dauh ong naaiv ninh hnamv daaih ninh yaac gox aqv, mba'bi baeqc aqv. Aav lamh deix mv maaih qaqv zoux gong aqv loh. Aav lamh deix gunv mv duqv jaa-dingh aqv. Oix zuqc jiu bun gu'nguaaz, jiu jaa-dingh bun gu'nguaaz gunv hnangv. Mv baac aeqv, buatc mv dauh gu'nguaaz naaiv lueic haic nyei, yaac mv haih longc zinh nyaanh, yaac mv haih siou zinh nyaanh, korv-fiqv zinh nyaanh, yaac mv haih mbuoqv dorngx nyei. Ov, hnangv nor deix haih jiu duqv jaa-dingh gu'nguaaz. Zoux gau maaih hnoi ninh cingx daaih gorngv mbuox ninh nyei auv, Mienh sieqv dorn aac, naaiv mbuo nyei gu'nguaaz se hlo nzengc aqv lorqc, mv baac aeqv, gong yaac lueic mv zoux, naaiv yaac mv haih zoux nyei. Zinh nyaanh yaac mv haih longc, yaac mv haih siou. Mbuo naaiv se yaac butv zoih nyei, zinh nyaanh yaac maaih camv, gorn-ndoqv maaih camv haic nyei. Mv baac gu'nguaaz mv haih siou naaic zungv mv haih fungc hnangv haaix nor deix zoux. Naaiv njang hnoi yie gox yangh mv duqv jauv hitv nyungc, m'buoqv zinh nyaanh gorn-ndoqv ndongc naaic camv naaic, nzie oix zuqc dorh mingh wuov ndau taan bun mienh jomc mienh hnangv. Dorh mingh bun mienh jomc mienh, mbuo horpc maaih nor yiemh gong gauh longx deix. Mbuo dorh bun mbuo nyei gu'nguaaz naaic nor, ninh daaih mv haih korv-fiqv daaih nor deix nzaaux jienv longc nzengc mi'aqv. Lauh deix longc nzengc m'deix zinh nyaanh wuov hitv naaiv ninh yaac mv haih mingh zoux gong. Wuov siangx haih ngorc daic nyei, mv haih fungc zoux aqv nor. Ninh auv se ndongc haaix nyei bouc ninh nyei dorn wuov. Ninh auv gorngv naaic se ninh lunx hnangv maah. Njang hnoi ninh hlo gox daaih, ninh haih lorz zinh haih lorz nyaanh lorqc, mv zuqc nzauh heix. Ninh haih gunv zinh nyaanh hnangv ndau mienh wuov nor nyei. Se mv zuqc nzauh heix lorqc nor. Ninh nqox gorngv se wuov, meih gorngv hnangv naaic nyei se yiem naaiv mingh, da'faanh meih heuc ninh mingh lorz duqv koiv, domh koiv dorh nzuonx daaih bun yie hnangv. Hnangv naaic nor yie bungx hnyouv jiu nyei zinh nyaanh nyei buoqv gorn-ndoqv wuov bun ninh ganh siou, bun ninh ganh daaih leiz ninh ganh zoux ziouv aqv nor. Mv baac aengx domh koiv naaic se zien nyaanh nyei, oix zuqc ninh ganh nyei qaqv ndortv njiec daaih, ninh ganh nyei hatc cuotv daaih lorz duqv daaih cingx daaih funx mbouv nor. Ninh nyei auv hnamv hnamv nziex gorngv, O, nziex lorz camv nor se nzauh hnangv. Yietc kuaaiv domh koiv naaic se mv benx haaix nyungc lorqc, naaic haic nyei hnangv nor. Nqa'haav hnoi ninh zorqv duqv kuaaiv domh koiv daaih bun ninh nyei dorn dapv jienv la'mbuoqc, heuc ninh nyei dorn oix mingh haaix ndau nziaauc gunv mingh oc. Nziaauc hitv deix hmuangx meih nzuonx, meih dorngx kuaaiv domh koiv daaih bun meih nyei aa gorx. Meih gorngv kuaaiv domh koiv naaic se meih ganh mingh zoux gong lorz bietv duqv daaih hnangv nor. O, dauh dorn gengh se muangx jienv ninh nyei maa, dapv jienv kuaaiv domh koiv naaic mingh siau nziaauc, jauv ninh nyei haaix nziaauc doic nziaauc ziangh hnoi hmuangx, cingx daaih nzuonx taux biauv daaih. Ninh dorn daaih yietc siangx baeng zaqc bieqc biauv mingh buangh ninh nyei gorx. Ninh lomh kuaaiv domh koiv daaih cunh bun ninh nyei gorx. Ninh gorngv, Gorx aac, mv kuaaiv domh koiv naaiv yie ganh nyei gong-qaqv zoux duqv bietv duqv daaih oc nor. Ninh nyei gorx zorqv kuaaiv Domh kuaaiv naaic nanv jienv mangc mangc zuaiv huaav njongc gorn gorqv mingh. Aav, naaic meih daaih naaic nduov yie, yie mv sienx meih. Naaic se meih huon nduov yie hnangv. M'kuaaiv domh kuaaiv naaic mv zeiz meih ganh zoux daaih ov, naaic meih nduov yie yaac loh meih dauh dorn nyei aqv. Aav, meih mingh go deix nyei, meih daaih naaic nduov yie mv benx nor. Yiem ninh dorn, ninh dorn daaih ziangh zuov jiex maengx zueiz jienv maengx ndiangx-don daaih nguaangc nguaangc zueiz jienv wuov hongx hongx yaac mv gorngv haaix naaiv nyei. Nqa'haav mv hnoi ninh nyei auv naaic aengx zorqv duqv kuaaiv domh kuaaiv daaih bun ninh dorn dapv jienv. Heuc ih hnoi ninh dorn gunv mingh wuov jiex lomc nziaauc oc. Mingh nziaauc ziangh hnoi yietc duqv nyei. Mv baac a'hitv deix huaangx nzuonx wuov, meih tiux ndau jauv naaic meih tiux guinh ziex nzuonx nor, bun meih nyei hatc cuotv lui-houx ndorn nzengc mingh, bun nie la'haaix guoqv meih nyei buoz-zaux wuov wuonc wuov, guoqv meih nyei lui-houx wuov wuonc wuov. Hnangv naaic se meih tiux jienv nzuonx taux biauv kuonx nyei, meih lomh kuaaiv domh kuaaiv daaih bun meih nyei aa gorx. Meih gorngv kuaaiv domh kuaaiv naaiv se meih ganh mingh lorz daaih nor, gorngv mbuox meih nyei gorx hnangv naaic oc nor. Ninh dorn zunc daaih aengx muangx jienv ninh maa nyei waac. Huv, mingh faaux gemh ziangh hnoi nziaauc, ziangh hnoi sau, sau sau nziaauc nziaauc yietc bueix wuov ndau ndiangx-gorn m'njormh. Zoux gau nqa'haav mv aanx aav lamh huaangx aqv. Ninh cingx daaih gan jienv jauv nzuonx. Nzuonx mbiaangx ndaamv-jauv naaic ninh tiux faaux tiux njiec nyei, baac ih zoux nie guoqv ninh nyei lui-houx ih wungx waac la'hopv gau aqv. Tiux gau kuonx nzengc aqv. Hatc pietv pietv wuov, hatc yaac cuotv daaih naaic lui-houx yaac m'daaih ndorn nortv nortv duqv dongz wuov. Ninh zuqc baeng zaqc tiux nzuonx mbiaangx biauv daaih kuonx oc. Tauv qiex forx forx hnangv. Ninh tiux bieqc biauv mingh buangh ninh nyei aa gorx. Ninh lomh kuaaiv nyaanh daaih bun ninh aa gorx mangc. Ninh gorngv, Aa gorx aac, mv kuaaiv nyaanh naaiv se yie ganh lorz daaih, yie ganh zoux bieqc daaih oc nor. Ninh gorx zorqv mv kuaaiv nyaanh daaih nanv nanv mangc mangc. Ninh daaih yietc siangx mbiou zoi gan naaic liangx lienh kuotv cuotv wuov ndiev gaengh kuh lau, ndortv wuov ndiev wuom-njang mingh. Ninh ziouc nqopv nqopv nyei hiemx ninh dorn, Mv kuaaiv nyaanh naaic meih nduov yie hnangv naaic. Naaic mv zeiz meih ganh zoux daaih nyei nyaanh oc, meih nduov yie hnangv nor. Ninh dorn yaac m'daaih mv gamh kuv lo aqv. Sau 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 nyei jiex maengc mingh ziangh zuqc wuov mingh. Mv siangx naaiv se ninh yaac qiex jiez aqv, mv dauh ong aac. Ngopv ngopv nyei nyau jienv hiemx, liemh naaic auv hiemx. Ninh cingx daaih heuc ninh auv jauv jienv ninh dorn bieqc naaic daaih ninh hiemx. Ninh gorngv ninh auv se yaac m'daaih mv benx, bouc ninh dorn yaac bouc mv zuqc jauv aac. Heuc ninh auv se yiem naaiv se mv dungx bouc ninh dorn aqv. Bouc nor ninh se mv guangc zuiz bun oc nor. Jangx hnoi guei dingc, heuc ninh nyei dorn naaic ganh cuotv wuov nyieqc hei zaangc dongc zaangc wuov mingh lorz zinh nyaanh. Ganh lorz duqv zinh nyaanh daaih, uix duqv ganh nyei ga'sie biouv, dorh duqv kuaaiv domh kuaaiv nzuonx daaih bun yie mangc nor mv nyuoqc. Yie cingx daaih sienx, yie cingx daaih funx. Mv zeiz mv nyuoqc yie daaih mv dorh haaix zanc daaih sienx nor. Dauh ong hnangv naaic hiemx liuz se dauh m'sieqv mienh naaic ninh yaac gorngv mbuox ninh nyei dorn, Dorn aac, naaiv mbuo gengh se mv haih lamh fungc zoux aqv. Mbuo yaac mv gamh duqv nduov meih nyei gorx aqv. Ndongc haaix nduov ninh yaac hiuv nyei, ninh yaac mv sienx. O, hnangv naaic se meih oix zuqc gengh se ganh cuotv wuov nyieqc mingh maaic gong zoux lorz zinh nyaanh oc. Haaix zanc lorz duqv gong, lorz duqv zinh nyaanh, maaiz duqv lai-hnaangx gaux meih ganh nyanc, zengc njiec yietc kuaaiv domh kuaaiv nor, meih dorh jienv nzuonx daaih bun meih nyei aa gorx. Wuov nzunc siangx wuov meih nyei gorx cingx sienx hnangv nor. Gorngv baac se nqa'haav hnoi naaiv, dauh dorn ninh se gengh mbetc jienv ninh nyei lui-houx mingh loh. Cuotv ndiev hei mingh, ndiev dongc zaangc naaic mingh saau naaic lorz gong zoux. Weic naaic ninh nyei buoz-zaux sopv haic, ninh mv haih zoux haaix nyungc gong. Lorz taux haaix ndau mv baac mienh heuc ninh seix zoux diqv dien mangc hnangv. Ninh yaac mv haih zoux gong nyei. Hnangv naaic se lorz mienh camv haic aqv. Naaic taux biauv-ziouv camv haic aqv, mienh yaac mv maaih yietc huov laengz ninh, mv maaih yietc huov zipv ninh mingh zoux gong nyei. Zoux gau ninh taux ndau hei naaic maaih huov mienh yiem naaic zouv lai-hnaangx maaic. Kaeqv mienh mingh naaic maaiz lai-hnaangx yiem naaic nyanc camv nyei. Dauh dorn cingx daaih taux naaic mingh gan huov mienh naaic, tov gan ninh mbuo nzaaux yienh nor. Huov mienh yaac laengz jienv bun ninh gan nzaaux yienh. O, nzaaux yienh se buoz-zaux cou haic gengh, buoz-zaux sopv haic gengh zoux daaih blingv blongv nyei. Gauh gauh yienh nquaqv yienh huh nzengc ndongc haaix nyei camv. Mv baac aav daaih bangc se naaic biauv-ziouv longx, biauv-ziouv yaac mv hiemx. Biauv-ziouv gorngv se mv nyungc naaic meih yaac mv haih zoux gong, yaac mv haih nzaaux yienh. Aav, meih gauh yienh huh haic aqv. Se mv gamh nziex meih maaih maanc hoqc oc. Maanc hoqc haih nzaaux daaih wuov. Meih yiem naaiv tengx yie nzaaux yienh lauh deix camv deix nyei. Mbiev jiex meih nyei gauh yie nyei yienh huh wuov deix wuov mingh. Hnangv naaic m'daaih duqv nyei aqv. Yie zuqc yaac mv yaac meih liemh zeih zorqv zinh nyaanh bun yie. Weic naaic se liemh zeih naaic ninh yaac mv haih maaih zinh nyaanh, heuc ninh zorqv zuqc yaac zorqv mv duqv deix jauv ni. Ninh cingx daaih yiem naaic gan dauh huov mienh naaic yiem naaic nzaaux yienh lauh nyei. O, zoux gau se haih nzaaux yienh mbiaangc nzengc maah. Buoz-zaux heng nzengc nyei aqv, nzaaux yienh mv haih huh aqv. Cingx daaih zoux duqv gong mbiev duqv jauv duqv ninh ndaangc gauh yienh huh wuov nzengc mingh. Mv nzunc naaiv se ninh yaac aengx cuotv da'nyeic norm dorngx mingh gan mienh zoux, tengx mienh gaeqv normh biou njuov dorh mingh maaic la'haaix zoux. Ziex jangx zoux nor ninh yaac m'daaih mv gaengh naaic haih zoux lorqc. Gunv zoux se yaac gunv haih, gunv zoux gunv haih. Zoux gau se yaac m'daaih haih camv nyei. Zoux gau ninh yiem naaic gan mienh zoux duqv yietc caamx nor ninh aengx suiv dorngx. Haaix nyungc gong ninh yaac mingh zoux nzoih ov naaic hitv naaic. Mingh tengx mienh gaeqv zaangh gaeqv ndiangx, mingh tengx mienh zouv lai-hnaangx maaic la'haaix. Zoux gau ninh se buoz-zaux mbiaangc haih zouv duqv lai-hnaangx kuv nyei. Benx mienh nzengc aqv. Mv nzunc naaiv se haaix nyungc zungv haih zoux aqv. Gunv zoux ninh yaac duqv deix zinh nyaanh, duqv deix zinh hauh nor ninh daaih siou jienv. Siou siou gau deix zinh hauh camv nyei, gaux tiuv duqv yietc kuaaiv domh kuaaiv wuov nzunc siangx wuov. Ninh cingx daaih dorh deix zinh hauh mingh tiuv duqv yietc kuaaiv domh kuaaiv daaih se dapv jienv gan jienv jauv nzuonx aqv loh. Nzuonx taux biauv buangh ninh nyei aa gorx, lomh kuaaiv domh kuaaiv naaic bun ninh nyei aa gorx mangc. Ninh gorngv mbuox ninh nyei gorx, Gorx aac, mv kuaaiv domh kuaaiv naaiv se zien-zien yie ganh mingh zoux duqv daaih mbeu nor. Ninh nyei gorx zorqv daaih mangc mangc, mbienc buoz zoi bieqc huaav daaih nziaauc kuotv mingh. Huv, ninh dorn se gengh buatc ninh nyei gorx zoi hnangv naaic, ninh gengh se korv-fiqv haic nyei. Bungx douz tiux mingh huaav daaih nzaauc naaic, ziex baeng douh zaangh naaic cuotv mingh, ninh cingx daaih ziex baan ninh kuaaiv domh kuaaiv cuotv daaih, zorqv mingh nzaaux nzaaux nzengc nanv jienv. Ninh zuqc daaih taux daaih gorngv ninh nyei gorx, Gorx aac, meih fungc ndongc naaic nyei deix doqc cunv naaic, fungc hnangv nor deix mv haih tengx yie korv-fiqv. Yie mingh zoux duqv ziex hlaax nyieqc cingx daaih duqv mv kuaaiv domh kuaaiv dorh jienv nzuonx. Nzuonx daaih ndongc naaiv nyei kouv meih zungv mv haih tengx yie korv-fiqv, mv haih tengx yie hnamv yie, korv-lienh yie. Meih zorqv zorqv nyei mingh zoi buov douz mingh hnangv, yie gengh korv-fiqv haic mun haic nyei nor. Huv, zorqv ninh kuaaiv domh kuaaiv daaih nanv jienv, zueiz jienv naaic gengh se benx huin benx muic nyei, nyiemv nyiemv lorqv lorqv nyei, yie naaic gorngv korv-fiqv haic nyei. Hnangv nor deix gorngv ninh nyei gorx se daaih gorngv, O, mv siangx nyungc aa gorx sienx meih aqv. Dorn aac, longx haic aqv loh. Aa gorx oix meih se ganh mingh lorz duqv yietc kuaaiv domh kuaaiv bun aa gorx se weic hnangv naaic. Taux ih hnoi nor meih haih hiuv duqv korv-fiqv meih nyei nyaanh, haih hiuv duqv zoux gong gouv cingx daaih duqv nyaanh. Hnangv naaic m'daaih longx haic aqv, dorn aah. Yiem naaiv mingh se aa gorx bungx heuv aqv, aa gorx orn fim aqv. Gorx naaiv gorn-ndoqv se maaih hoz nyei lorqc, zinh nyaanh maaih camv nyei lorqc. Ih nzunc naaiv se aa gorx hiuv duqv meih duqv mingh cuotv naaiv nyieqc mingh, mingh linc gau, meih cingx daaih hiuv duqv zoux seix zaangc hnangv haaix nor, hiuv duqv korv-fiqv zinh nyaanh hnangv haaix nor. Norm ziangh hoc nor se aa gorx bungx heuv aqv, orn fim aqv. Mbu'ziex zong zinh nyaanh gorn-ndoqv naaiv aa gorx daaih giu bun meih nzengc aqv loh. Yiem naaiv mingh se meih ganh gunv longx jaa-dingh mbaa. Aa gorx gox aqv, aa gorx se hiuv duqv yiem nziaauc hnangv oc. Gorx mv zoux haaix nyungc loh. Meih ganh hiuv duqv goux longx jaa-dingh, goux longx aa gorx, goux longx aa maa daaih duqv nyei aqv. Gorngv mbuox ninh nyei dorn hnangv naaic se, yiem naaic daaih ninh yaac m'daaih giu nzengc ninh nyei jaa-dingh gorn-ndoqv bun ninh dorn ganh gunv nzengc nyei loh. Mv baac se ninh dorn yaac m'daaih haih hiuv duqv gunv duqv zinh nyaanh longx, haih hiuv duqv zoux gong-bou leih dauh, haih hiuv duqv goux longx jaa-dingh, goux longx ninh nyei diex maac ndongc haaix nyei longx. Zoux gau naaic se daaih gunv zoux yaac gunv butv zoih jienv mingh hnangv. Mv dauh dorn naaiv zoux gau ninh taux ziangh hoc longc auv, ninh nyei aa gorx mbuo tengx ninh gorngv auv daaih bun ninh longc jienv, orn jienv jaa, gunv jienv jaa-dingh, yaac m'daaih gunv zoux gunv benx jienv mingh. Gunv zoux yaac gunv maaih njien-youh baengh orn jienv mingh hnangv. Maaih m'dauh ong naaic, la'buo ing guv ong yaac maengc longx nyei, ziangh duqv 80 lengh hnyangx la'buo cingx daaih nzuonx seix. Mv diuh gouv naaiv gorngv nzengc mbuoqc naaiv oc. Mbuo mienh muoz aengx lomh nzoih zipv jienv muangx mv dauh bungx jiem-fin baeqv yiem naaiv Taiv Guoqv gorngv deix njang hnoi bungx ciou nyei hnoi-nyieqc nyei gouv oc. Ih hnoi naaiv mbuo mienh nyei 85 hnyangx 6 hlaax, ih hnoi 23, 6 hlaax 23, ih hnoi naaiv doix zuqc Janx nyei วันที่ 5 สิงหาคม 2569. Maaih mienh muoz-doic yiem dorngx lengh daaih, maaih deix ninh mbuo yaac mv lamh naaic dorngx. Naaiv ih hnoi naaiv mbuo 6 hlaax 23, njang hnoi oc mienh muoz-doic aac, njang hnoi bungx ciou aqv. Njang hnoi bungx ciou, mbuo mbenc ziangx ciou-zeiv. Gorngv njaaux mienh yie ganh zungv gaengh mbenc. Ciou-zeiv naaic, yietc bung yietc bung mienh naaiv nongc daaih fih hnangv fih hnangv yaac mv hiuv. Ong mbuo naaiv nor, yie mbuo maaih i nzong ndeic fai buo nzong ndeic naaiv, ninh mbuo zoux 2 cunx 3 cunx orqc. 1 cunx naaic biei kuaaiv zeiv. Naaic mbuo gaatv daaih ndaauv nyei naaic, mbuo zuqc taux dorngx, zuqc dorngx mingh naaic, zorqv gaatv wuov ninh nyei m'nqorngv wuov gaatv kuotv daaih zorqv hlang cunx jienv nyatv jienv. Yietc nzong ndeic ninh mbuo kuangx 1 cunx nor, bungx ciou hnangv nor, bungx ciou. Ih hnoi naaiv 23, njang hnoi 24 oc. 24 bungx 25 gingc. Maaih mienh gorngv mbuox ninh mbuo, dongh nyei hnoi norm 14 wuov bungx yaac maaih nyei. Se mbuo mienh naaiv mbuo mv zeiz mangc wuov sou gorngv daaih ninh mv nangc doix jaax. Bungx ciou naaic, yie loz-hnoi lorqc haiz ninh mbuo gorngv gouv nyinh gorngv, 6 hlaax ciou naaic nziex mbiauh maiv nangc, mbiauh hmeiv maiv nangc henv yaac mv bei. Yie norm dorngx naaic haiz ninh mbuo gorngv daaih camv dauh daaih mbuo zuotc mv duqv gorngv. Ninh mbuo gorngv 6 hlaax ciou aeqv, Janx maaic auv. 7 hlaax ciou aeqv, Janx nyei ndiangx-muangz nauv. 6 hlaax ciou aeqv, ninh mbuo mv duqv nyanc, oix zuqc maaic auv nyanc. 7 hlaax ciou nor, mbiauh hmeiv jauh hniev, ndaam wuov mbuo nyei ndiangx-muangz siangx nauv nyei nor, gorngv la'hnangv nor, gorngv gouv orqc loz-hnoi. Ninh mbuo gorngv waac-puix hnangv nor. Naaiv 6 hlaax ciou, mbiauh yaac mv gaengh haaix hlang. 7 hlaax ciou nor ninh torngv duqv wuov ciou-zinh ciou-zeiv mbueix aqv. Mbuo mingh bungx ciou naaic orqc, mbuo ei loz-hnoi gouv nyinh naaiv sou nor mbuo mv buatc orqc, dongh deix waac naaic. Mbuo njang hnoi mingh zoux gong duqv nyei, mingh ndeic duqv nyei. Hmuangx deix mbuo daaih dorh ciouv zeiv mingh kuaix jienv, mbuo nzuonx aqv. Hnangv hnoi 25 mbuo zuqc gingc hnoi mbuo nyei ndeic. Ga'mienh gingc ga'mienh zuqc hmien orqc. Ninh mbuo gorngv mbuo naaic duqv deic mienv nyei hnoi, ninh daaih siou ciouv zinh ciouv zeiv. Se gorngv mbuo se aengx mingh wuov zoux gong nor, weic gorngv mbuo mv maaih hnyouv bun ninh nor, ninh mv daaih, ninh mv daaih zorqv aqv, ninh maiv nongc nor. Ninh mv nongc liuz nor, hnangv nor orqc, ninh mv nongc mbuo nyei ciouv zinh ciouv zeiv, ninh mv gan mbuo goux cun-gaeng liangx-ndeic orqc, hnangv nor. Loz-hnoi mienh nyei gouv-nyienh gorngv daaih, mbuo bungx ciou diuh gouv naaic se hnangv nor daaih. Njang hnoi bungx jienv mbuo, kuaix jienv aqv, mbuo mv duqv ging nqaang mangc. Mbuo nzuonx, mbuo ging baeng zaqc nzuonx aqv, mv duqv ging nqaang mangc. Mbuo lorz ndau ndiangx-jien lo haaix, ndau loz-ndeic fai ndau lingh deic maiv maaih ndiangx-jien nor, mbuo zuqc dorh jienv biaav mingh baqv, baqv jienv kuaix jienv bun ninh. Ga'ndiev ninh nyei zeiv-juoqv naaic, ninh hnaengx daaih yiem ndau faaux gorngv ประมาณ ndorqc baav fai mbaengc cing mborqc wuov nyungc. Gorngv mbuo mingh kuaix hlang haic nor, ninh zorqv mv taux, ninh maiv nongc nor. Loz-hnoi mienh nyei gouv-nyienh hnangv nor gorngv. Mienh muoz-doic, dongh hiuv deix se daaih nongx aqv. Dongh mv hiuv deix nor, ong mbuox mbuo oc hnangv nor. Njang hnoi bungx, njang hnoi 24 bungx jienv 25 gingc. Ih hnoi naaiv 23, mv baac maaih ziqc zuoqv hlang nyei. Dorh zuqc maaih mienh oix zorc da'baav mbuo biauv fai mbiev da'baav haaix ndau lo haaix, ih hnoi zoux duqv nyei oc, mienh muoz-doic aac. Ong se daaih ndau wuov nza'baengx camv nyei mienh, yietv gorngv naaiv yie daaih gorngv, hiuv duqv haaix nyungc yie daaih gorngv nzengc mi'aqv. Hnangv nor, hnangv nor, bun mienh muoz-doic bungx jienv ciouv zinh ciouv zeiv, mbiauh hmeiv nongx, maaih nyanc maaih hopv, maiv ngorc maiv nqaatv, dauh dauh baengh orn, hmei laangh, maaih yiemv maaih taam, nyaanh zinh maaih saaiv maaih yongc maaih siou, hnangv nor. Naaiv yie mbuo naaiv hueic hopv fai baac kaav laangz naaiv, ih ndorm hnangv nor mouc sienh mouc om om wuov, mapv maengh mapv hmuangx wuov. Hnangv nor oc, laengz zingh, laengz zingh. Hnangv nor mbuo naaiv. Mbuo mienh muoz jangx jienv zatv deix mbu'ndoqv an naaiv bun yie mbuo oc. Laengz zingh camv nyei oc. Mbuo mienh muoz lomh nzoih yiem longx baengh orn.